Kan i lawm tuk hringhran. Atu hi sayama nih introduce zeimawzat a van tuah cang caah khan kei nih introduce tampi ka tuah lai lo. A background kha kaa nih tlumte chim ka duhmi um le ni a background hi Khrihfa upa saupi ṭuanmi si. Khrihfabu kong tampi zong a theimi si. Cun thawngṭha a phuannak zong ah hin Pathian nih a umpi ngaimi si. Kan caan a um chung te paoh kha sem ngaingai tein rak kan chim ko law ti te kha van chim ta ka van duhmi si. Minute 2 3 tein kan zap tein kan dir lai, thla kan cam hna lai, hmunkhat te kan nunnak kan ap ta lai. Bawipa nungmi kan Pathian, na fale dawt tlak lo na kan dawt i Bawipa kan nunnak hi khuaruahhar thluachuah na kan pek i Bawipa fapa tiang a kan petu kan Pathian, Bawipa atu zong ah hin na thluachuahnak kan hrawmh ṭhan rih. Bawipa kan thinlung kan thlarau damnak ca si ko seh. Bawipa kan nunnak dihlak hi kan on i Bawipa nangmah hmaika ah kan i ap i Bawipa na fale hna hi dawt awk kan tlak lo nain na hung kan kawl peng. Bawipa kawl awk a tlak lomi na kan kawl i thluachuah ai tlak lomi thluachuah na kan pek i Bawipa tu caan thengte zong ah hin Bawipa kan nun hi kan ṭhum i Bawipa kan sining vialte hi Bawipa nangmah kut ah kan chiah. Nangmah nih kan zaangfah na dawtnak hi mi vialte caah a si. Bawipa santlai lomi kan ca zong si i misual bik kan ca zong a si. Bawipa nunnak aa tei lomi hna kan ca zong a si. Bawipa vawlei ah harnak na den cuahmah mi hna kan ca zong a si. Bawipa ngaihchia lungrawk ummi vialte hna ca zongah Bawipa an nunnak hi Bawipa nangmah cun thok khawh peng a si. Kan life hi zeitik poah ah Bawipa nangmah thok khawh peng a si ti hi tu ten ah hin kan theiter hram law Bawipa nangmah sunparnak ca hrim ah na salpa hi nangmah nih a thar in hmang ṭhan ko. Nangmah nih thluachuahnak kan pe hram ko. Khamtu Bawipa Khrih min lang bochan bun thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Atu nazi ṭem caan tiang Bawipa Pathian nih damnak nunnak kan hlanh ca Bawipa min thiang thang si ko seh. Nan za ti cungah Pathian zaangfahnak phan ko seh. I tlawmpal te lawmhnak bia chim ka duh le Pathian dawtmi Khrihfabu ah luh khawhnak nawl a ka petu Pathian cungah kai lawm tuk. Cun pastor te le upa khuakhang laireltu nan cung kai lawm tuk timi kha chim ka duh. Cun member vialte nan zate Bawipa Jesuh min nan kut kan tlaih dih hna ti kha chim ka duh. Kai lawm taktak le atu cu online chan si cah khan kan konglam tampi nan thei cang ko lai nan tlawmpal te chim ka duhmi cu kei hi DC saza duhkam khi kan senior a si le pastor pali kan ngei le mu ka khin American ka phak ka tein ka ṭhang lengmang i tu tiang ka khin ka um le ka te khin fa pathum ka ngei i a duhmi nih Hasia pa nan ka ti khawh, fanu pakhat fapa pahnih ka ngei le a hniang pa kum 17 si lai pa 19 Hasia tu cu fate zong nei cang le mu ka te khin kan ṭhang i Laitlang ah cun hika hin he mah sung hi mu ka far si le mah sung a nu hi le keimah ka nu i nu unau an si le ka u siang ka ka khin mah sung a ṭa ca khan ka le khin kan unau rual kan phan dih hna. Cu hnu tu ai ṭhen phomi kan si le ka nu hi thlulam si i ka pa hi IV si i ha Thlantlang ṭhangmi kan si. Ka nupi hi Tlangpi si le Thlantlang ṭhangmi si ve. Ka te kha tawinang si seh law tu a siapa nih chim bantuk khan kan Khrihfabu kan santlai lo te ka si nain thlacam nun ka rak pemh caah khan nan theih bantukin khuapi chung hna hin Khrihfa pa a thim tikah khan ti kan thim ning khi ai dang deuh ve ko na khan kei kha thlacam nun ka rak neih tuk caah khan an rak ka thimi ka si ve le ka khan saupi ka ṭuan i Khrihfabu ai ṭem ṭawn khawh ning le zeirong dah kan ṭhan khawh lo, zeirong dah hi lawng kan si timi hna le zeirong dah thlarau lei kan ṭhan timi pawl kha a thei ngaimi ka si ve tikah vawleicung khual ka tlawnnak kip ah hin a dang evangelist he nai lo deuh lo an ka ti tawn. Kei nih ka timi cu aw si, Khrihfabu ca mitthli a luang pengmi, mitthli tlan pastor te ca mitthli tlan thlacam pengmi, member ca nunnak pek bakin thazaang vialte a chuah dihmi ka si ca khan keimah lehlam ka Bawipa nih van a ka cawi e tiah ka ti lengmang hna. Le tutan ah hin a hram thok zan in a dongh tiang i pum khawh a ṭha. Zeiruang tiah cun cikdot cikdot i pum ah khan cun theihmi zong kha mu ai laklawh ca khan cun tutan ah hawi dang vial thluachuah an co i kei ka co lo a si kho bak lo timi kha na ruah lai i thla zong rak ka campiak ve lo. Cu hika ka hawi le thlacam nun neimi a min chim lo khin ti ka hawi le he tampi zong kan van ton tikah thla zong nan rak ka campiak lai, rak ka bawm ve lo ti kha chim ka duh le minung hi a pemh cian kan chuah lo cah khan Sianginn a kai lomi cu cathiam lo si, catang ngei lo si. Khamhnak kan van co bak hin nun a cawng lomi cu nun a ṭhang kho ti lo. Thluak man ning, hmurka hman ning, Khrihfabu cung i pulpit cung i caan hman ning te hna zong si ah nupi le chawnh ning, va le upat ning tiangin kan pum i zohkhenh ning tiangin khakha cawn lo cun thiam khawh si lo. Keimah hi ka tak an tong ah mizaw dam mi an tampi. Ka hmai in ka lah mizaw dam mi an um. Cu tiang zong ah cun ngaihthiam nun ka rak nei lo. Zeiruang ah an rak kan cawnpiak tuk lo ca khan cun kei cu kuam tikulh lawng ah Pathian ai tongmi ka si fawn tikah khan zei kan ti lai training petu ka rak nei tuk lo ca khan toidor timi ka thei lo. Mi ngaihthiam timi hi a ruak zong ka thei lo. Le Laimi hi i zoh hmanh u law mihrin ṭhan in chungkhur khar tharifa kengfa cholesterol zunthlum a neimi kan tam tuk. Piangthar fasual neimi kan tam tuk. Cun innchungkhur khar a piangthar ko nain va le upa thiam lomi, nupi dawt thiam lomi, fale zong nih khuazei zawn min zohchun awk tlak lomi nu le pa, fale siklawng thiam, nun cawn ding um lomi pawl, pian le pianthar ngai fawn. Pianthar ngai ṭung i pulpit cung i thawngthanh thiam ngai i meeting i vuak ngammi kan hei tam khawh ning mu. Kan um tin hi zo hmanh Pathian biak zong a lo pah ti lo cu. Hakha Saui Cungtum Khrihfabu crusade ka tuah zarkhat. Laitlang thlarau rian ṭuan ning le thil cawl kei thlarau fimnak ka ngei. Thlarau fimnak ka neih caah Laimi khoika dah kan i tap timi hi ka tuak tan zungzal. Tangka nan kawl, inn nan kawl, motor nan kawl bantukin pat khi lawnglawng ka kawl ve ko cu. Tikah hotel ah ka riak i thla ka cam. Bawipa Pathian, Laitlang an zei ruang dah kan nu le kan pa hi tluk an pian thar ko nain an lam an kui ko nain le Pathian awn thei ko nain Baptist nan rem ṭung hna lo. Baptist nih living church an rem ve hna. Thlarau zikati ti lai bu te tuin ti hna chaw. Baptist pi nih bu pical nih ti ve chaw. Vancung ah khin bu pical zong um lo bu te ti um. Keimah nih ka timi cu hi cu hmuh ning a bi tukmi lungput. Vancung pennak hin Sabbath um lo, dachat um lo, UPC um lo, Baptist um lo. I dawt cikcek pei si cu. Prophet Isaiah nih pei vancung pennak kong a chim tikah tu le meheh chiandeih le meheh kha an tlong ti lai ti cu aw. Rul le ngakchia kha lente nih cel ti lai ti cu. Mah kha kei nih ka aupimi thawngṭha si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin khamhnak thawngṭha chim bal lo. Vancung i rung ṭummi cu keimah hi ka si. Pathian Fapa hi keimah hi ka si. Mathai, Mark, Luke, John ah khin vancung pennak, Pathian pennak ti lawng te a si dih. Hi thawngṭha hi Bawipa nih a ka chimter ve. Pathian nih a kan hman ning a lo cio lo. Khamnak thawngṭha revival kalmi an ke zong kha revival ka rak uar cemmi si le phundang ruat lo te khin ti atu hi revival ka lonh tuk cang. A cheu cu kan mitthli tla, kan luak kan luak kan i teng kan ke cheih, Bawipa aw kan thei kan kan ti ko nan kan zia pa mai thleng kho lo. Kha vialte remhtu dingah Bawipa nih a ka thlah. Mi piangthar thinlung in mi huat neimi kan hei tam ah ṭapi phu kan tam tuk. Lungthli cawmano pemh sual phawt si rih lo pemh lo kha si le mu. Evangelist hman hi mu mah umnak pastor he ai daw thiam lomi kan tam tuk rih cu. Khakha cu zeitindah kan dam khawh lai? Evangelist le pastor hmanh a kal ti kho rih lo huami kha cu kan kalnak hmun ah Pathian a kan hmang ko nain kan umnak dawh kan thlup lo tuk cu aw. Kha bantuk a si caan kha bantuk vialte kha tutan ah kan cawng hna lai. Mihin ṭhan Pathian aw theimi zong ngaihthiam nun an nei lo. Toidor nun an nei lo. Bawipa nawl an ngai lo, an dingfel lo. An ka hin Bawipa kan ti ko nan zik ti lai Pathian duh lomi chimnak kan hman fawn. Kha vialte remhtu dingah Bawipa nih a ka thlah ve. Le tutan ah hin nan mitthli tla nan ṭap nan viu lai lo nain nan nun an remh hna lai. Nupi dawt nan thiam lai, va upat nan thiam lai, pupi cung caan hman ning, Khrihfa upa ṭuan thiam ning mu, lungput hmurka hman ning nan thiam te lai. Ka kha kha bantuk le khin Bawipa nih ka hman ve. Vancung pennak Pathian pennak timi kha Bawipa nih ka chimter ve. Le cucaah cun hohmanh a pemh cian kan chuah lo caah kan van theihmi thawngṭha ngeih lawng si loin i nunpi kan hau lai. Atu hi thaizan lei ah thaizing chun lei tampi ka chim te lai i Laimi cu thei ah kan za taktak cang. Cawn ah ti le kan pa le a thiammi an an tam tuk kan i lawm maw lawm taktak. Ahodah kan sawm lai ti idea chuah zeidah zeidah kan thiam tuk. Asinain mah nih tuah ding timi mi ngaihthiam timi kan i tim lo. Toidor Pathian nih duh tuk. A nawl ngai Bawipa nih duh tuk. A kan daw lomi dawt Bawipa nih duh tuk. Pathian duhmi lawng chim, Pathian duh lomi chim lo. Pathian duhmi lawng tuah, Pathian duh lomi tuah lo. Kha vialte kha tampi kan cawng hna lai. Cucaah tuzan ah a hleikhun in kan kalpi dingmi cu ngaihthiam nun timi si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cross ah kan sualnak vialte a kan ngaihthiam dih i kan nih zong nu le va i ngaithiam si lo i ṭhen um lai lo. Khrihfabu zong hi i ṭhen um lai lo. Thluachuah kan sung dih. Khual ka tlawnnak ah hin ramkip ah Bawipa nih a ka zaangfah kal tikah hringtu pale le fanu le hi an fanu le bak nih an yin ka phun cu. Kei cu sapa ka pa hi ka thih hlan lo ka ngaithiam kho lo tiah kai ruah ti. A timi an tam tuk. Zeitindah a si ka ti tikah nu le pa nih khan lai lei lai lei style bak khan kan ti ti hna tikah khan hika lei lungput le hmuhning ai lo lo tikah ka pa nih a ka daw lo pressure a ka pek. A ka hrem ti nan ruah ve. Kha tikah khan biatak tein zarh khat kan i cawnpiak tikah vei mu na pa um lo cun vawlei cung an um lai lo. Hringtu pa le ngaihthiam thluachuah ngan tuk mu. Ka van cawnpiak tampi ka cawnpiak hna tikah an ṭah bu tein an ra tawn i siapa ka pa ka ngaihthiam cang thluachuah rak ka pe a ṭap min tam tuk. A cheu cu nupi an nei i an vale nih an phopi an tak hna tikah fa pahnih pathum an nei. An hrinmi fale kha America an van ṭhan tikah ka an pa le a huat bak an huat ve hna. Ka pa cu ka lung a fak tuk an ti ve. Kha vialte kha an thluachuah pit dih. Kei nih ka va kal tikah he ka cawnpiak hna tikah an pale hna tangka an kuat ṭhan hna. Khrihfabu ah hin mu atu zong hi nanmah Khrihfabu zoh hmanh ngaihthiam nun neimi nan tlawm tuk la cu. Thi lo vancung nan kai ko la cu aw. Asinain ngaihthiam nun a nei ding a neimi nih co dingmi thluachuah cun nan thi hlan lo nan co kho lai lo. Zeiruangah ti si ahcun tanghra awng lomi tang hlei kai kai khawh si lo. Khakha ngaihthiam ding a van kan pekmi na ngaihthiam lo lengmang si ahcun camipuai na sung peng. Fimnak a dang te na chia lai, cawnnak dang te na chia lai. Atu kan chimmi keimah nih cun ti kan miphun lakah mi ngaihthiam mangṭam a tlung ka timi cu dinfel mangṭam a tlung, toidor mangṭam a tlung. Kan piang thar maw thar fawn. Kan kanmah hmanh kan dam ti lo. Cu ruangah cun ngaihthiam nun cu a chim fawi te, a ngeih fawi te. Practically nunpi ding a har taktak mi si cu ei. Khakha kei zong hi mu ngaihthiam nun ka rak nei lo ca khan thluachuah ka rak sung tuk i atu cu ngaihthiam ding a tumtum a rat ah hin e Bawipa na ka dawt tuk caah ngaihthiam ding pi a ka pek ṭhan cang hi ka ṭah bun kin ko ka thluachuah ngan kho ning cu Canada Canada crusade ka tuah i nutung nu pakhat cu ka phungchim a ngai pengmi kei vancung pennak Pathian pennak chim pengmi ka si tikah a ngai peng i rawl hon a ka kawh rawl hon a ka kawh tikah pum dih tuchun a fale kha kum 14 kum 15 si pa pahnih san i tia Sazapa phungchim nan ngai lai mah cun a dih in kan motor in kan lawipi lai kan in ah zan riah lai thluachuah an pek hna lai ti anih kha a fale pahnih kha pum lio te a thli te nan chuak i anmah unau ti lawng zunzunnak pawng ah ṭhutdan pawng ah an ṭhu i ke man i ka ko cu telephone in aho fa man in tel lo amah lawng si ko A nu nih a fale van kawl tik hna a hmu ti hna lo. Khoi thla an um hnga tiah va zoh cu ek in hram ah ahohmanh nih tel lo amah pahnih lawng bak. A thinhan tuk ah bia ṭhalo chim cang. Ziah phungchim nan ngai la kan ti hna lo maw kan nan tuah fak pi na sik hna i an phone ka chuh cang hna. Kha bantuk kha kha kan fatuah phung si lo cu. Kha tikah cun a fale an lawt fak i vut a chun ah tik an thinhang tuk i it's okay ti si ve ko. An lut duh bak lo. A nu nih a ṭah bu zong lem hna lem kho ti hna lo. Khakha fale cawnpiak thiam lo si cu mu. Khakha a thiam cian kan chuah lo ca khan kan cawng te lai family kong tampi kan cawn lai mu. Vale upat ning, vale zohkhenh ning, fale zohkhenh ning, fale chungkhar pumhnak tuah ning pungsan pawl vialte a cheu pa cu ti nu zong chungkhar pumhnak tuah i sik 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 nga lo te chungkhar pumhnak tuah ka khan an sik lo ding pawl kha kan rak thaten kan cawnpiak lo tikah cun keimah tu kha vawlei cung Laimi vialte cawnpiaktu ding ah ka thlah cang cu kha kha cu kan cawn ṭhan lai mah cu ahcun aw kan van lawi cu an nupi an nu cu ṭap cang an pa nih motor mong sapa aw kei ka fale cu mu nangmah nih an lu tong i thluachuah pek ding kai ngeih cemmi an lu tete na tongmi hna thluachuah an pek an hmuhmi kong na chim tikah ka duh tuk i atu cu hitin kan si ko cang ti hong ka chim tuah ka ti Ka van chim a van ka chim tikah cun e ngaihthiam nun na nei rih lomi mi piangthar na si ruang cun pei midang hmanh hmang lo na chungchuak fa pahnih cu ngaihthiam ding an pek i na ngaithiam hna lo caminpuai na sung hoi mu ka ti a ṭap bak ko a cheu cu tuak lo kan hrinmi kan fale hna hi ngaihthiam na hau lo cun ngaihthiam sila eh an pal lo cun ngaihthiam hau lo cu aw Cu hmanh ahcun na fa palnak khitia te a ngaihthiam tuk cu hitia pi na thinlung ah cheu dihmi ngaihthiamnak phen ah khan mi tampi nih co kho lomi thluachuah ai thup cu. Na va khi a pal lo a ngaihthiam hau mei. Hau hlah a pal lawng ah ngaihthiam hau cu. Na nupi a pal lo ngaihthiam lo a pal lawng ah hihi pem ve pem bu si lo mu. I sik zong nan duh la lo Satan timi a cawl kho lo. American ram ah innchungkhar hell a tam khawh ning na hmu lo maw? Fasual nei mi an tam khawh ning le nu le va i ti lo mi an tam khawh ning le ah khua ka rawn ka ngaihchia tuk tawn cu. Mah ruangah khan atu zong ah hin pastor kan pahnih kan ngei. Hi kan kan pastor pa hi a pal lo cu ngaihthiam hau lo cu aw a pal lo ngaihthiam hau cu. Laimi kan um tin mi zo lo. Mi ṭha paoh dawt, mi ṭhalo deuh paoh dawt lo. Vawlei cungah si kho lomi Bible zong ai ṭialmi si ṭung lo. Mah ruangah cun khua pakhat zongah hin pastor pa um i ani an ka chimh ning te ah bylaw kha a lungtling lo le si a remh sual tlawmpal te. A remh sual tikah Khrihfa upa 12 nih meeting an tuah i thla thum an bar ti si pulpit kai lo dingah nupi a nei ve chungkhat tampi a nei ve tikah cun ral tho ko cang an bu cu hi an buai ko ning course si tikah cun kei nih ka timi cu aw an pem lo ca si pem hna selaw an buai hnga lo an pastor pa nih khan an herhmi vialte a ṭuan piak dih hna khi thlacamnak ah rian kawlnak ah a herhmi vialte tuah piak dih hna a palnak pakhat pakhat dan an tan bak an tlaih bak i a ṭhatnak vialte an philh dih khakha vancung pennak a pemh lomi mi piangthar pawl cu si cu ngaihthiam nun kan nei lo ruangah hin kan bupi hi kan pastor pa ngaihthiam ning a kan pek ti ka thei hna selaw a ṭhatnak a tam tuk a palnak a tlawm tuk van ngaithiam u si ti selaw Satan a sung bak mi na ngaihthiam khawh hlan lo hi Satan nih tei pengmi zumtu ka si ti ka rak thei cang ngaihthiam nun neimi kanmah pawl hi Satan nih tei kan duh lo A cheu cu hi Satan nih i siu ti ai si thluahmah mi far he zong sik nupi he zong sik Satan nih a zabeng beng hnawh ko hna cu kha Khrihfabu zongah Khrihfa pa meeting ah sik general meeting ah sik Canada crusade ka tuah le pakhat Khrihfa pa pakhat cu tin na ti cu kei cu sazang chum ka thei bal lo ti 14 hrawng kan si hlan tuk cang cu Elijah cawmtu dingah Pathian nih langak a kan thlahpiak bantuk si ko ti. General meeting ah kan i si lengmang bia kan i el lengmang ka huam ti lo. Chat council zong kan i si lengmang ka huam ti lo. Hi Khrihfabu hi ka chuahtak la zangun chumong la selaw hi hmai thla thla rong cu ka chuak la ti cu aw. Mah ka thei lomi cu keimah ṭhat lo a si ti thei lo. Ngaihthiam nun nei lomi cu nanmah ṭhat lo bak khi do si cu. Jesuh nih vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam na i ngaithiam u ti ngaihthiam nun nei ri lomi cu nan piang thar lo ti khi si lo nan ṭhalo tuk ri. Kan pemh hlan cio um le ti a pemh lomi sual phawt si lo cu. Cu tikah cu pa cu a tettekhan mi ṭih nun khawh ning cu ti. Thaizing thawk in cun ngaihthiam nun ka kawl ngaihthiam ding ka kawl cang hna lai. Khrihfa upa timi zong hi nan duh lomi tiang ka ṭuan dih lai i atu ah kan cawnpiak cang ka thei cang caah thluachuah mu ding lawlaw bak in Khrihfa zong ka Khrihfa pa zong ka ṭuan cang lai ti ko. A van chimmi ṭihnung ngaimi cu voidang ah cun he ti biakinn kan rat lai ah hin kan nu he hin kan nu hi a thinhang peng ti cu mu kan Pum hi kan Khrihfabu an kan en tuk ruang khan pum ka duh lo ti caw. Kan nu nih kan kan pa zei kan ti hnga upa pi nih Khrihfa pa zong na si ṭha lo ti tikah ka hong luh tikah hin ti nan ka neng tuk le nan pawng i ṭhut a lawn ko zong nan ka nen tuk ruang ka ṭhu duh bak lo ti caw. Thaizing thok in cun biakinn i ka hong i pum ah hin a ka neng cemmi nan pawng ka ṭhu lai. Ṭih a nun khawh ding. Ka kha chim tikah khan kei zong ka nih chuak ngai cu. Atu ah hika i mu CRC Siaren hre an chairman kha mu a uk nolu khi ai kommi kan si tamval lio ten ai kommi kan si le kei hi ka phungchim nolh ka hmang ngai cu atu zong hi ka nolh ko lai le Khrihfabu cu adang cu voi thum tiang a ka sawm in tampi cu mu voikhatnak ka kalnak hi hmun dang i ka chimmi te kha ka chim an ka sawm ṭhan adang ka chim an ka sawm ṭhan dang ka chim peng a ruang cu Laimi sining cu kai bahat tuk cang ca khan thei ngai a chimmi ka ngei cang ti pakhat hmanh ai thleng lomi pawl ṭapi phu dawn nan tam tuk cu aw na ngeih cang i a ve cun nai thlen ah cun ṭha cu nai thlen lo cun ngeih ngeih nuam sawh si ko cu le atu zong anol nan ti lai nan ti hmai ton ngei le alangtlang ngei cai lo lo cu Aung nih timi cu siachum Bawipa sinah ka phungchim thlen dih ka duh cang na ti i thleng hlah an timi zong ka rak ngaih ti. Ngaihthiam nun kong na chimi voi tam tuk ka ngei cang le ti. Hihi cu rak nolh peng ko. Laimi ngaihthiam nun neimi kan um rih lo le ti. Kei zong hi kan nu Cin Taw hi a ṭha tuk le ngaihthiam ding um lo le tu hi kan Khrihfabu ngaihthiam ding ka kawl cuahmah hna le ka hmu rih hna lo ti cu khah. Ngaihthiam nun kan cawng lai, ngaihthiam ding Bawipa nih an pek ti lai. Camin puai hi tang nga camin puai na kan tang hra caan puai har deuh lai. Laimi pawl hi Pathian nih a kan dawt nain Pathian biak kan thiam lo i Pathian duhning Pathian bia lo kanmah duhpong Pathian kan biak. Rian kan ṭuannak hmun ah kan bawt pa a ṭhu ko nain bawt te duhning in um hau cu atu cu zachiat tuk bu, biaṭhalo chim bu, mi huat neih bu, hi bantuk thlacam te hna zong hi ti voi tam tuk na cam an lehmi tlawm tuk kha. Zeiruangah na zir hi chia tuk cu. Thlacam kong zong kan cawn lai. Kan nih pawl zeiruang hla tawi prek te thla kan cam kan leh lengmang hnga. Mi huat kan nei lo, biaṭhalo chim kan duh lo, Pathian duh lo mi kan tuah duh lo. Le kanmah bantuk taktak nan si khawh lo zongah nanmah level cio sila cu aw cu maw? Kha ruang kan vancung pennak ah cun pastor ṭha kawl salo i kanmah ṭhat hmasat, miding kawl salo kanmah din hmasat, ngaihthiam nun neimi kawl salo kanmah ngaihthiam nun nei hmasat, nupi le fale thlen salo mah thlen hmasat, va le fale thlen salo mah thlen hmasat. Nangmah na dam lo ahcun a zawmi le zawmi thlop khawh si lo, a dammi nih zawmi thlop hau cu aw. Cutikah Khrihfabu ṭha kawl salo kanmah ṭhat hmasat si caah khan ai toidormi kawl salo kanmah lengmang ka si caah tutan ah hin na nupi ca ngai hlah, na va ca ngai hlah, nangmah ca ngai. Nangmah na dam ahcun mi tampi na damter khawh hna lai cu aw. Khamhnak co vancung kainak thluachuah hmuhnak zong si lo. Piang keimah nih cun ti piangthar mi ṭhalo, piangthar mi bon lo, piangthar mi uah, piangthar mi huat nei mi zer tiang mi ding lo. Kha bantuk ti hna cu ka fale ka daw timi zong ka kha man chim la ning zak lo maw timi cu. Kha kha cu a dang te ka chim ti lai. Cu ruangah Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai ngan 18 relnak 21 ah cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i Bawipa ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah hna sehlaw ti voi zeizat dah ka ngaihthiam hna lai ti. Peter nih question a tuah i amah nih khin answer a tuah ṭhan cu aw voi sarih tiang maw tiah a ti cu aw. Jesuh nih cun si hlah, voi sawm asala voi sarih in voi 70 ti. A chim duhmi cu na va palnak kha, na nupi palnak kha, na fa palnak, Khrihfabu na minung hawi palnak kha a voi an rel lai lo, a dongh tiang. Hihi ngaihthiam nun hi nei selaw bu ṭhen um hnga lo. Family zong hi a buai kho lai lo. Pa le fa i rem lo um lai lo cu mu. Tampi kan cawn te lai cu ahcun a voi ah na rel lai lo ti Bible nih a chimmi tu cu Jesuh Khrih nih na nupi kha zumh awk tlak lo i um dah ṭung lo ahcun ti. Chim nu pa ai duh maw zeidah zeidah mu. Kha bantuk a si ṭung lo cun a dongh tiang a ti. Kan hawipa pakhat cu healing power nei. Zuri zong le thlacam hna tikah an tlu i ai hrin ṭhami zong an um ve. A nupi nih Pathian rian ṭuan kha a thlauh peng caah Pathian rian na ṭuan ahcun kannih cu kan i cawm kho lai lo ti zumhnak nei lo caah khan cucu khar khar parking eh khar kara ti kha thlacam tawnnak si kaw thla va cam tikah thlarau pahnih um cu mu, thur thlarau um, thiang thlarau um cu aw. Thur thlarau nih chon tikah cun a awi lo tuk fawn cu thlarau fimnak nei lo i pal di fawi ti ca mu. Ani kha na nupi hi ma law ti khuaruahhar kan hman la ka ti ti a van ka chon tikah na theimi aw hi thur thlarau si, Pathian thlarau si lo. Genesis ni thlam tiang hi na nupi ma ti pakhat ai ṭial bal lo. Na nupi kha pa ai duh lawnglawng ah zumh awk tlak lo si lawnglawng ah ti ko hi a timi cu aw cu hlan i Pathian aw ka thei ka timi thur thlarau ai tel lengmang lai ti ka zumh cang ti ka kha thlarau fimnak nih kan hau cu mu. Kha cu van chia ta rih si. Cu ruangah khan na nupi palnak khan na ngaithiam lai ti si ko hi. Na va palnak ngaithiam lai, a palnak a lian deuhdeuh na ngaithiam deuhdeuh lai. A har maw? Har tuk. A thluachuah lian tuk. Kha ca khan a voi ah si lo, a dong tiang ti si. Na innpa, na chakthlang, na Khrihfabu hawi, na pastor, na nupi, na fale a dongh tiang na ngaithiam la. A har ko lo maw? Kei nih cawnpiaknak ka neih po ka neihmi paoh hi kanmah lei kam tuah haumi lawngte. Jesuh Khrih vancung kainak ding tu ahcun zumhnak thawng in vancung kan kai lai i a dang paohpaoh a dingfel tukmi dinfel man, ai toidormi toidor man, pekchan nun neimi pekchan nun man, bia ṭhalo chim hmang bak lomi pawl thluachuah nan comi ai dang ve lai. Kha te khan kanmah le a nawl ngaimi nawl ngai man te khan a kal dih. Bawipa nih kan zaangfah si tampi kan cawng lai. Cucaah Jesuh Khrih nih timi cu zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti. Vancung pennak Pathian pennak timi le khamhnak hi na cawh hrimhrim lai lo. Kan cawh lengmang ca khan an pem lo ca khan si le phundang ruat lo hika kan nau le deuh pawl Pathian rian ṭuan kami pa pawl zong nih hin Dr. Van Ramuk le nangmah nih hin vancung pennak ti amin nan bunh sawh le sin ti cu tluk tluk cun kan pem lo kho. Cawnnak va san zong ah pem hlei si lo, niam zong ah pem hlei si lo. Vancung pennak cu Jesuh cawnpiaknak bak si i Korea nih an pem, Philippines nih an pem. Cawnpiak cu ṭha kan nei lo caah khamnak le pennak kan cawh dih. Lungfiannak ca ding ah vancung pennak chung i mi ngan a si cangmi hna cu Bawipa nawl a ngai cangmi, ai toidor cangmi tahchunhnak ah na nupi cu nangmah nai daw bantuk in daw, na va zei bantuk si hmanh ah na upat lai ti te hna a phan cangmi pawl, ngaihthiam nun neimi, miding fel, Bawipa nawl ngaimi ka pawl ka vancung pennak chung mi ngan pawl cu si cang. Si lo maw? Ngaihthiam nun na nei rih lo, toidor nun na nei rih lo, mu a nawl na ngai rih lo, na ding fel rih lo, ṭhek pek na li li pe peng ni si ahcun si kho rih lo cu aw. Kha bantuk kha na si si ahcun vancung pennak chung um rih lo tinak si. Vancung pennak chung um cang ahcun Bawipa thluachuah kan pe ti hau lo. Ka fale van thleng hna ti hau lo. Keimah nih ka co tuk cang cu. Zeruang tin ka kawl bak ka co bak Jesuh nih a kan cahmi lawng te si mu kha. Kha ruangah khan zeicahtiah vancung pennak cu bantuk a si ti siangpahrang pakhat nih a sal hna rian ṭuan ning kha zoh aa tim. Siangpahrang milian ngan nih sal rian a sal hna rian ṭuan ning zoh aa tim tikah sermon in ka chim lai. Ai thok ka te ah khan a salpa pakhat cu a sin an ratpi i ngun tangka talent thonghra a bat ti thonghra a tam tuk. Jesuh chan lio fang khan a tam tuk cu mu a bat a ti. Kha na ka batmi ka cham. Rak ka cham, na ka cham lo cun na nupi le na fale hi ka tlaih hna lai, sala ka zuarh hna lai ti si. Battu pa nih ai thawi a khu Bible i maw ka bawipa te. Ka nupi le ka fale lo cun ka si kho lo leo. Ka dawt tukmi hna an si. Ka si a fa ruang kan cham kho lo va si ko. Kuli ka ṭuan lengmang lai, kan cham dih lai, kan ren dih lai. A ti tikah a nei lomi kha khu Bible a mui ah lang aw ah lang. A langhter tikah siangpahrang pa nih a zoh tikah a lung a tling i kha na ka nawlpatnak ka lung a tling bak. Cu ruangah cun na nupi le na fale i lawipi hna law tangka ngun tangka talent thonghra hi zeitik hmanh na ka cham ti lai lo lunglawm tein va lawi cang mu ti. Kannih zong vailamtah cungah kan sualnak ngaihthiam kan si tikah Voikhat ah zungzal caan kan sualnak kan ngaihthiam tikah kan i lawm ve. Curuangah kan va kal tikah mi ngaithiam ve ding kha kan rak si. Asinain tuchan mi piangthar pawl hi ngaihthiam nun a neimi an ah, ka mu sasai hna lo an tlawm tuk. An um lo. Evangelist zong hi ngaihthiam nun neimi an tlawm tuk rih. Pastor zong cu ṭhiamṭhiam. Cu ruang cun hallelujah hi a ṭha maw? Mipi hmai ka au ti lo nain hotel ah hallelujah voi sari au ta lo thlacam bal lomi ka si keimah hi. Hallelujah chorus voi thum sa ta lo thla ka cam bal lo. Hallelujah kan ti ko lai. Hallelujah nak zong hin mi ngaihthiam Bawipa nih duh deuh cu. Khi bantuk te khi kan thei kho ti lo cu aw. Ai thukmi vancung pennak cu lo chungah thumi ro ti kan cawn lai. A lammi zong nan hmu kho tawn lo. Khuacha ṭhawl khawhnak power kei zong ka nei ve. Eh, ngaihthiam nun ka rak nei lo hlan ahcun mu kha van chia ta rih si ka van pial sual. Cucaah cun lunglawm tein a kal. A kal tikah sal dang pakhat midang pakhat nih khan tangka tlawmte a rak batmi kha a va hmuh ve ti. Bible cu word by word in hrilhfiah ding um i ka bia bantuk in sauter ding um ve mu. A Bible ding te rel ahcun nan lungfiang lai lo cu aw. Le tlawmte a va a va batmi kha a hmuh tikah cunglei a bawipa nih khan a rak hal bantuk khan kha tangka na ka batmi ka pe ti ti lo. Tangka na ka batmi ka pe ti lo a or bak na dih ko cu. Keimah nih cu ka sei tawnmi cu kha pa lungput kha tuchan mi piar lungput bak si. Tazacuai zong zei rel lo, lihchim zong zei rel lo, mi lungfahter zong zei rel lo. Ah, Ṭapi phum piangthar zeitin hme thluachuah zong kan hmuh khawh hnga? Fa pahnih na nei, pakhat ngaihthiam nun na nei tuk, pakhat ngaihthiam nun nei lo honi honi an lawmhter. Na fa ngaihthiam nun nei mi ti hi ka fa cu ngaihthiam nun nei tuk ee. Nai lawm tuk ko lo ma? Pakhat a puar tuk. Hi pa hi cu tuak ca piangthar pahnih kan um hi aw. Piangthar pahnih ngaihthiam nun nei mi Bawipa na kan dawt deuh cu. Laimi kan i theih support mi cu Pathian a kan dawt. Piangthar mi ṭhalo an daw lo vancung cu na kai ti ko la. Dawt le dawt lo zong a sullam kan thei lo cu aw. Kha cu kan chim duhmi si lo. A or bak in a dih tikah cun kha ka pe Ti le aw amah nih mi rak dawi bantuk khan a van nawl maw ka bawipa te aw. Eh ka nupi le ka fale cun ka thi lai. Kan cham lai kan rin dih ko lai mu a ti. Na nei lo tiah nupi le fale tlaih bak hna. Sal dang an lung a tling lo tuk le cunglei an siangpahrang va chimh. Tangka talent thonghra na ngaihthiam a nupi zong na pek na fa zong pekmi kha a va kal i tlawmte lawng a hmumi kha ani le bang or bak in a va dih ciammam i thah a timh cang. Cutikah a cham khawh lo caah kan cham ko lai kan ren ko lai tiah a ti ko nain a duh lo i a fale tlaih a nupi tlaih hna ti. Siangpahrang pa nih zeiti phundang in mah hngal lo pa ka sin a ratter. Van au van ra cang. Kan ngaihthiam bantuk khan pei na ngaihthiam ve ding si cu. Nang tlawmte kei tampi. Jesuh Khrih nih vailamtah cung kan sualnak kan ngaihthiam ah hin aw. Gethsemane dum ah an ra cang lai an ka tlaih lai. Ka lu ka ke an ka hua lai lo man cikcek an ka ṭhuat cang lai. A ṭih tuknak ah thla cam i ai biatak tuknak le a ṭih tuknak ah hin a thlan i thidor bantuk in a tla ti. Bible hrilhfiah nih ṭialmi cu minung kan sel chung i thari te hika chung i thari fate tam tuk a cah ca khan a tam tuk a tla ti cu a si lo maw? Jerusalem ah inn tual ah lung cungah an hren i cawtum ṭhuat an ṭhuat kha. Sualnak a nei lo. Nanmah kanmah vawleicung mi vialte ngaihthiam chuk baling in hell mei chungah tla dingmi luatnak ca dingah khalong si lo te. A lu ah hling na lu ah hling kitia te lu ah cun na thi ding ko lo ma? Hling luchin an ta a lu an chin an nam chih a thi a chuak. Na kut ah hin nam tein van virh tuah ni ca. Hell kong kan cawn men te la caan rem ahcun mu. A kut ah thir an khenh chih. Sualnak nei lo nangmah le ruang si kha. Cut a nak an khenh a ke an khenh. Cu tluk fak in kan ngaihthiam hna caah Khrihfabu nu le va chungkhar nan i ngaithiam dih lai. Kan i ngaithiam ngaithiam lo. Zeitin hme Pathian lung kan ton la? Thluachuah kan hmuh lo mi zong hi mu a ruang am cu thluachuah timi tangka inn lo lawng tuak hlah. Fawtam ah asila eh bing a zuar mi an rum tuk khi si lo maw? Hi America ram ah Pathian lo timi an rum tuk khi rumnak in tuak rih hlah. Cu thluachuah pawl zei si kan cawn te lai. Kha ngaihthiam nun nai tangka thlen khawh si lo. Sushi ka rak tuah lio ah mu a hlan tuk cangmi khan Pathian rian ka ṭuan hlan ah ka ṭuan lai tiah kai sungphiat cang ka kal dih hlan ah kanmah DC area vialte a kan tlaitu pa khi Laimi si Mirang cu thiam bak si. AFC ka rak ṭuan tikah motor ka zong an pek a bawi cu mu. Ka dawr kha cunglei i a sang bik a changtu he khan Ming State kum rio kan rak i thei i dawr kan pek te lai tiah promise a rak ka pek mi ka hal tikah direct na ka pek colh. Ani kan manager pa ka hal lo tikah kei ka fim ve lo tikah ka thiam lo tikah khan a thin hang. A thin han tikah ho nih dah an pek ti amin ka chim te hol ngam hoi lo. Ka sualnak a ka kawl cu nikhat ah ka susi duruk tin a hlonh cu. Mithin tawi tuk hi ka si. Ka thong ahcun thong ka tla lai. Susi bawmi ka chiah ahcun thong ka tla lai, ka dawr ka chuh cang lai. Ka khup kai bili thlak cang. Bawipa, hi pa nih hin kan lung kan fahter si kaw. Kan cung i dawtnak na i thiam khawhnak ca ding le kan ngaihthiam khawhnak ding Bawipa rak ka zaangfah ko ti ka ti. Ka mitthli rak tla lengmang. Rawl ka rak ul tuk cu. Kan nupa in kan khup kan i bil thla kan cam lengmang. A voi a tam tuk cang tikah van i sik ti le dawr an kan ting ding ka fian ko caah khan kan ngaihthiam hau. Le keimah lawng tak khan a kan tuah lo, kanmah hrawng a kan tuah ti tikah kan i ceih dih. Cu tikah cun kei nih ka timi cu mi lungfahter tuk te hna Bible nih duh bak lo. Ngaihthiam cu a power a ṭhawng tuk caah kan ngaihthiam la tiah thla kan cam. Thlaruk hrawng kan van ṭuan ah Tidim pa nih dawr a hal. Thlaruk thla sarih hrawng si lai. Tidim pa nih dawr har tikah dawr ṭha kha si ca khan corruption a tuah cang tikah cun tangka thonghra na ka pek hau dawr ṭha si ti. A ti tikah cun Tidim pa nih thonghra kan nei lo thongkua in na ka zaangfah ka ti thongkua a pek. Thongkua pekmi cu check in a ṭial. Kha lio cun zel zong um lo, zei telephone ti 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 hmanthlak zong ri lo kho, ti a chia ti zel lo kha si kho. Tikah cun thla thum le cheu ṭuan bak ah kanmah pawl a kan tuah bantuk khan a lem tuk cang i a va kal i na rian ṭuan ning ka lungtlel kan ting la ti u. Tidim lei ni le kanmah Hakha Thlantlang bantuk si lo tikah a thinhang kaw amah lungton zong ai tim lo California kan zung chawh chawt colh. Hi ka na kan chiah piak mi pa hi Washington DC Maryland nih hohmanh nih kan cel ti lo. A dang nih cun chawn ngam hna lo kei cu kan chawnh hna ti. A hong i kan ṭhatnak a kan hmu bal lo. Kan sualnak lawng te kan pawl a kan kawl cun kan chung thin le lin dih. Cun hi dawr hi ka rak hal lio ah tangka thonghra ka hal i thongkua ka pek. Thla thum lawng ka ṭuan rih. Atu ah kan ting la ka ti ba ta bole ti cang. A thinghang tuk ca khan a chawt cang cu zei tangka na peknak kha receipt um maw ti si tikah cun khi check tang ai ṭialnak ti kha um e um e ti fek in van kan kuat tu ti an kuat bak ko. An kuat i bia zong hal lo bakin na motor khan rak dirter law corruption ei ca kan in phuah. A nupi le fale rian lo to ku cu. Mi lung i fater tuk hna lo ka tei te nai rua lai Pathian hmai na sung cang cu. Zoh hmanh. Van le vawlei sertu Pathian hmai ah thluachuah mu na duh i teitu si na duh ahcun minung hmai a sung lengmang hau cu. Keimah hi aw ah kan nih pawl kan temtuar mi hna hi Pathian hmai in dir le thawngṭha ci Pathian nih hman ti nan kan ruah lo kan training hi khuaruahhar khi dawh si cu. Kan nih pawl a kan dohtu hna missile si lo aw. Tukum kum thok ka te khan Bawipa rawlnak caan te rak ka pe ko law ni 20 ni khat te rawl ka duh ka ti. Bawipa nih din awk ṭha lo nak a hman tikah cun zarh thum ka ul lai ka timi kha zarh hnih te lawng a ka pek tikah elaw kai lawm ko ka ti le zarh hnih ka ul. Zarh hnih a dih lai te khan pakhat pa nih ca a kuatmi cu ka thiam hna lai mu. Zangun chum nangmah hi ti vancung pennak na chim lo nangmah pennak na chim a ka ti. Vawlei cung Laimi umnak ram kip ah hin tangka khol a vakmi na siak ti ko cu ei. Mi phorhlaw pa ngun chum an ti. A rian in din seh an ti ti ko. Ro hoi ro lul tha nei lo mu. Ka van rel cu Bawipa kai lawm tuk e kai lawm tuk e ka ti. Nang te in ti sale te. Nai le ke na ti hnga maw nangmah philik hra hmanh tlai bal lomi na ti hnga maw? Annih pawl nih le kha mu va ka kha mu zik ti lai khoika minung pakhat zong an thleng bal lo mi chungkhar zong an rem bal lo amah cu ka theimi si ko le an pastor te nih an cel bak lomi pastor Pathian aw ka thei ti hoi kruar khi do si ve hoi cu ka van chia ta ko si ka leh ca ka leh mi te ci tin si Bawipa ca ka leh lai ka ti Bawipa nak chon lo ka leh mi cu na na theihmi hi Pathian aw si loin thur thlarau aw si sual hnga maw timi kha a result in kan hngah lai mu timi kha ka, ka tial cang ka tial lio kan nu nih ka hmuh a lungre rak thei tuk a kuat hla ti kha phang tuk Pathian nawl lo thil kan tuah lo kanmah pawl hi Bawipa hi ka tial mi hi ka ku lai maw ti no na kua kho lo ka ti ko ka mitthli tlai ka hnawh colh atu tiang kan ngaihthiam dih aw a cheu cu caan kan kuat cu kei cakuat tu tam tuk ka nei tikah zan khat ah pakua pahra na bawmh peng rawl kong a tam tuk cu a cheu cu ka phil la ka timi screenshot ka tuah cu ka phil pa rih cu a cheu cu ti nai ua kho ning ka ti cu tuak man thlacam ca duh le lei nai ua ri ning ti a fawi lo khi si ve cu lungsau ngaihthiam ten zeitluk bia ṭhalo tial zongah Bawipa nih an dawt tuk mu pakhat pa hna cu kha kan hnung le ca kha kha Khrihfa pa hna ṭuan i mu rawl ulh thlacam Bible carelnak chungkhar pumhnak tuahnak nakin ramvaih hna huam deuh survorh hna huam deuh siothlak hna huam deuh cun thlarau lei an hruai kho hna lo timi kha kai ṭial ko cu aw zero din Khrihfa pa sau tuk ka ṭuan cang ca khan thil um tu ning kha fiannak ca ding ah thlacam bu tein ka thlah cu pakhat pa a thin ha fak tuk rak ṭhuat ngapi ei lo mi ngapi nan ei lo hrim ti sual phawt sullam nei lo ti cu le aw zei thlalo nga ti le a messenger a Facebook ka van kau tikah cun ani kha ve rak si ve mi ṭhatnak hmu kho lo mi mu mi an ṭhatnak kha he a ti peng mi cu kei nih ka ti mi cu aw a si tak hei ti na ka ti kan Khrihfabu ah hin rawl ul mi ko kan celh hna lo ti Pathian aw kan thei ti a cel kan cel hna lo tikah hin na chimmi le kei cu kan i kalh bak ti ko ka pa nih hin lungsau thinfual rak in kawi hna ti kei nih ka timi cu aw a si tak a pemh lomi lawng te nan rak ton ca mu na mawh lo mu a pemhmi kanmah pawl he tong lo cu na hmuh thiam ko hnga dakaw hmu rih lomi hmailei kum kua kum hra thluachuah nai ham lai mu ka ti a ka let ti lo mu i kha bantuk khan um caah khual ka tlawnnak ah pakhat hna chung cu an pa cu Bible degree lami si cathiam mifim si mino te si Thantlang khuate an nu zong mino te si mifim mirang cathiam an si fa pahnih an ngei an sushi manager pa nih hin ani cu private in sushi tuah min si tikah thong hlei kua bak a pe duh hna lo thong hlei kua le zariat pe duh hna lo a pek duh hna lo tikah a thinhang i pastor te ruahnak hal hna bawmh hal hna an va len zong ngah lo mipi lo bawmhnak hal hna tikah hi pa ai lek tuk cang kan khua hin lawyer ka lo lai kan ṭhuat lai ti si Asinain ka phungchim ngai pengmi an si tikah mi ngeihthiam thluachuah cu mu hi nu kum sarih kum hra na fale chan ah thluachuah tampi hmuhnak si kaupi mi vialte an rak ngeih. Hotel chung te an ka leng i an nupa tein ka hmai khup ne bil an ka chimh. Nangmah hngak na hon hi kan hngak e an ti. A si tak e, si tak e, ka lawm tuk. Kha kei ka cawnpiak ning ka kalpi ding cu Jesuh cawnpiaknak ai lawh caah nan ca har ko lai nain mino te nan si mirang ca thiam nan si atu i hmu ri lomi nan fale khua in kai hrawng tiang i thluachuah ai pe zulmi a biapi tuk ca nan ngaihthiam lai i tangka tampi Bawipa nan pek ṭhan te hna lai cun khapa kha nan hmuh tikah a kut nan tlaih lai na dam maw nan ti lai cun khoika hmanh nan chim ti lai lo har ko lo maw thong hlei kua thong hlei kua le zariat Thong nga ruk mi ngaihthiam hi a fawi tuk cu. Thong 20 te hna mi ngaihthiam cu fawi lo cu a thla an tuk ve cu kha. Ka van tlun tak hna tikah zeidah um? Sazapa mi ngaihthiam thluachuah timi kan co e ti zeitin ka ti. Amah zong hi biakinn ah kan hmuh tikah na dam maw na kut kan tlaih ti. Mithmai ṭha kan pek a khuaruahhar tuk ti. Cu hnu ah kan susi dawr thong ruk hrawng a man mi kha atu hi thong 14 a phan kan khuaruahhar tuk ti si. Cucu Pathian nih tuah lo nih dah tuah lai. Inn cawk kan lung a tho lo tukmi income tampi kan van neih tikah inn hi kan khua cun tingruk man cu ṭha tuk i tingruk le zanga eh ting eh tingruk thusung ah a kan pek e ti. Nangmah kan lucung thluachuah na kan pek hnu thluachuah kan co tuk in ti ve cu. Cu ruangah cun mi ngeihthiam cu a har nain a thluachuah ngan tuk. Kei zong hi mi ka ngeihthiamnak kong tampi kan chimh ti hna lai caan rem ahcun mu. Kha ruangah khan ngaihthiam nun nei cia na chuak lai lo. Zeitluk Pathian aw na thei zong ngaihthiam nun nei hlei lo. Kawl tangka bantuk in kawl ve hau cu. Kha na kawl lai i ngaihthiam nun nei mai cang ti lai. Kha bantuk lio na kawl lio khan ngaihthiam ning an pek lengmang lai. Bawipa ngaihthiam mi ngaihthiam nun nei ka duh. A cheu cu na pommi na nupi hmanh na ngaithiam kho huha lo kha. Na va hmanh na ngaithiam huha kho lo kha aw. Si lo ma? Kha ca khan nannih Khrihfabu ahcun piangthar ngaihthiam nun nei bak. Keimah ngun chum mi lu vialte khuaitu ba man pe bituk ku si. Ka pa nih minin in thah lo mi na thah te hna lai ka timi si ko cu. Cu tluk i a sualmi pa si bantuk kai cang ko hi. Bawipa na ka zaangfah cang. Hika hi kawi kung ka hmuh le ka lawm ngai kawi kung zong kan i thei tukmi si hawikom kan si. Ka Pathian dawtnak ka thei hlan aw. Kha cucaah cun a Jesuh Khrih nih Jesuh hi bantuk hi vancung zong an um lo vawlei bantuk um lo. Kan siangpahrang kan uktu a si. Amah nih cun a kan cahmi cu cucaah zeidang vialte nakin a ti Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam hna lai ti si ko. Matthai ngan paruk relnak 33 ah piangthar khuaawng tong lo an tam tuk ee thluachuah hmu lo an tam tuk ee piangthar chan tawi an tam tuk. American ram ah piangthar fasual nei khua pakhat ah minu nih van ka chawnh le sazapa biahal kan duh te kan Khrihfabu ah thla cam taktak mi nu um i a thlacamnak mi zawn dam ti amah hi cancer zawtnak nei ti cun a fapa bistol he tlong e a sullam kan thei kho lo ti kai men pa lo a tawi tein kan leh kai men tuk lo cu a tawi tein kan leh lai mu ka ti khanu kha bu thleidannak fak tuk a neimi si ka ti pakhat cu hnu ah ngaihthiam nun a nei bak lomi si kha a innchungkhar kar zong Pathian duh ning si lo amah duh poah a hruaimi a va zong a hemtu si kha a za maw ka ti le saza pa zeitin hin na theih ti ziazia ka sin theih khawh khi la amah cu hmuh tung lo mu Pathian nih cun a herh ning cu bia kan chimter peng cu kanmah duh poah kan nih kan nun tung lo si lo maw tangka inn lo motor sushi dawr nak in Pathian tu pek in si kan ngah lo te ka ti ko sushi dawr khi khi ka phak ka tin tu peng mi so eh kanmah chan lio zong tangka tampi kan hmuh ve ko cu thong hlei li thong ko li thong li karlak ke income sau bi rak so kha vialte kaltak cu bantuk cu Bawipa nih a kan zoh sawh lai lo cu kha ruang kan Pathian pennak kawl timi cu zei si ngaihthiam nun kawl hau a kan daw lomi dawt hau toidon nun kawl hau a nawl ngai kawl hau Bible carel thok hau thlacam thok hau tuak hmanh kha vialte na van pem tikah cun ti hal hau loin Bawipa ka fale van thleng hna a hau lo inn ṭha kan herh hau lo tete ka khan ah na khuaruahhar ko lai ka nupi hi ka fale tlangval pahnih kan mana ngan pin si tikah a lungre thei pah ve mu ka dawt na lungre thei hlah a rian ka ṭuanmi Bawipa nih a zoh sawh hna lai lo nang le kei rian cu fa kan petu lungton hi si ko hi pianthar lawng nih Pathian lungton lo caah ngaihthiam nun nih Bawipa lawmter toidor nun nih a kan daw lomi dawt nih mu pekchan nun nei nih a nawl ngai nih ka van ti tikah cun kha Kum khat ah Siavan Lin Ceu kan sawm lio te an va piang thar ciammam i an hong tlung cu papa na tlun lai pe kan i hngah peng cu zeitin ka ti. Kannih cu hell tla ding kan si lo. Pathian nih a vel thawng in Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanh cangmi kan si ti. Ka ṭap bak a nu kha na hmu. Ka fapa hniang pa hna cu mithluak ṭha mifim ngai si ve i camp an kalnak bak ah hin Mirang holh in tette kha kan ti cu ka pa zong hi respect pek awk ka rak thei lo. Sazavan bantuk in mi thlengtu si ve. Rawl ul bak mi ka pa hi bantuk pa ka neih mi hi tu bak kai lawm ka thei bak. Ka pa kei zong hi Pathian rian ka ṭuan ka duh ve ka ti le zeidah lawh ti la mu. Mah belte lai holh ka thiam tuk lo le zeitin thil si hnga ti le Ziah Mirang holh mi te na chim la me American ah cun vawlei cung ram kip ah cun ka ti le a ka timi cu thluak ṭhat ning cu ti ka pa nangmah zong na min thang pah le ka min thang pah ve hnga ma ti na thang la na thang la na luat thluak an pek la kan i ti mu fa an petu bawipa na lawmhter ahcun fal kong a phang hna a cheu cu an lungre thei peng cu na lungre thei hi zumhnak na neih lo ca kha kha cu a van thuk deuh kha cu van kaltak si law cu ahcun Pathian pennak kawl u law ti inn ṭha lo ṭha kan kawl la lo tinak si lo cu kan kawl buin dawh Pathian pennak Pathian pakhatnak na chiah lai cu hnu ah tangka motor zeidah zeidah na chiah lai cu cu zeidah si thawhka zongah Bawipa ka nupi le ka fal dam tein na thawhter hna kai lawm tuk e mu amah kha pakhatnak ah chiah peng hau cu Na nupi khi pakhatnak ah chia lo panganak va chia tu ca ti thlen lo hnga. Na va ngai te pakhatnak ah chia lo panganak chia ca. Pathian ngai te pakhatnak chia lo panganak chia cu hi ruam hi lawng kan sinak si cu. Tangka tampi neih ko zong lung le thei peng na cei ti la kha. Tangka tampi neih zong i lung le thei peng. Ah. Ka capo hna le ti nan thi la kan thi cio la zei nan miak mim lo kha ka ti hna le mu. Ka cu van kal tak rih si lo. Cucaah Paul cu cawnnak sang pafim bak si. Paul cawnpiaknak ka rel lengmang tikah khin mi thinlung hi a chaw kan bantuk a lem ṭhan bantuk a chingcho bantuk khin um cu pafim rumro si ko Paul cu. Hi pa hi ka thlen ahcun a mak tuk lai ti thei rua sala cu a umtuning cu cawnnak sangmi kan pale pawl a pemhmi hna cu an mak tuk cu aw. Kannih pawl cu cawnnak nei lo bak kan si tikah asinain kei nih ka timi cu Bawipa vawlei cungah Bible zong a cawng bak lomi a cawnpiaknak lai nih kan Laimi nih kan herh bak ti lawng ka duh. Tangka ka duh lo, minthan ka duh lo, ka phur kho lai lo. Ka mui hmutu ka lu ka chuahnak le ka tongmi paoh nih thluachuah hmuh cun ka duh. Cu lawng cu kan halmi si ko ka ti ve. Kha ruang kan Bawipa nih ka zaangfah i Paul cawnpiaknak te hna ka van zoh tik ka duh tuk i eh hrin ṭhan thlacam mi zawdam lawng zat ṭung lo. Mi ngaihthiam pei Bawipa nih kan cawnpiak ka van zoh ciammam cu kha Paul cu Khrihfabu tampi khualtlawngmi si, ram kip ah kalmi si. A rum zong a rum. Korin kuat hnih, a ngan pahnih, a mei le khat. Cuti ka ngaihthiam cu ti. Korin kuat hnih, a ngan pahnih, a mei le khat. Cuti ka ngaihthiam cu ti. Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh ca si ti. A biak na lung fiang ko lo maw? Ngaihthiam nun nei ri lomi hi hell ah na thla lai tinak si lo. Satan nih tei pengmi. Na nupi na pommi te kha Bawipa nih ngaihthiam hau tuah te lai. Na ngaihthiam lo cun caan pui na sung. Na va kha ngaihthiam hau tuah te lai. Khual ka tlawnnak ah pastor pa pakhat cu mifim cathiam si. Keimah zong nih ka uar ngai. Saza chum kan nupa na phungchim i kan ngai tuk cang i mi ngaihthiam nun zong ka nei cang tiah kai ruah. Ka nupi palnak zong ka ngaithiam khawh. Kan Khrihfabu mi tampi palnak ka ngaithiam kho nain ka fapa te kum hlei khat lawng a simi hi ah a ti awk ṭha lo ti. A pa cu mi nganpi si van vuak ti le ramdang ah vuak nga lo ti. Kei nih zei ka ti? Aw sazapa Bawipa nih an dawt tuk ca pei na fa chimh ngai lo tuahmi si cu ka ti. A ka zoh le zeitin si khawh ti ko. Kan nih saza te kan ruahmi cu hi ka kan pastor pa hna mu. Eh saza hi kio te pawl hna khilawng saza kan rel hna cu. Ni fitin te na tonmi na saza lawng ten si dih cu. Fa chimh ngai lo na van nei tikah ka fapa hmang zeidah cawnpiak ka duh Bawipa ka zia ka ṭhin lai. Kan thei ti lo. Saza ṭha tuk Bawipa nih in pek. Mah chung chuak fa hmanh a ngaithiam kho lomi na si cun balo na si lai ka ti ko. Mipi hmai na dir kho rih lai lo. Dir cu na dir ko lai nain Pathian sunparnak lang kho lai lo. Na fapa kha zoh law, na fapa hmang in ngaihthiam nun, toidon nun, lungsau nun, mah chung chuak fa hmanh duhning a tuah kho lomi ka si zeihmanh ka si lo ti kha van i thei tiang in Bawipa nih nun cawnter an duh ka ti. Saza ma si sia chum ti aw saza pei si cu ka ti. Kai lawm tuk ee ti. German khual ka tlawnnak ah hlei kan kai sapa he pastor pa he kan kai tikah misual mi nih khan hlei khan an ek nek cu oh ari manam kho ding cel ding salo cu sapa nih ka hmai ka khap lo sia chu maw a cu tluk ek rim nam cu kan van chiat si ko ti cu bak ah cun Bawipa nih ka thinlung a ka chonhmi cu ka fa ti hi ek rim hi ti Vawlei cung Laimi lawng le nanmah miphun hmanh nih rim a mui a rim ṭhami he a thumi a thei kho lomi hna ṭha lomi an tam tuk ti cu. Kei nih ka timi cu siapa ka hi ek rim thei thluachuah si ee ka ti tikah cun ah ek rim thei thluachuah ma si ti. Vancung pennak pemh hnu le pemh hlan cu ti ai hmuh ning ai dang tuk cu aw. Hi rim ṭhalo thei hi thluachuah si. Rim ṭha zong kan theih lai, rim ṭhalo zong kan theih lai cu. Cu ruangah kan Bawipa nih van kan zaangfah tikah kei zong hi bantuk ka phan ve tikah cu ruangah cun Paul nih a chimmi cu zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti. Satan cu a busy pengmi si nu le va sikter, Khrihfabu buaiter, Bible carel huam lo tuahter, zu kuak khaini raza nomter nomter thabe ai timmi khilo ti si ko cu. Khakha si ca khan Satan nih teimi zumtu si ka duh lo caah Satan teitu zumtu si ka duh caah mi ka ngaihthiam lengmang hna ti. Ngai sawsawh hlah thaizing ngaihthiam ding ra ti la kha. Kan himnak lung Jesuh thlichia hran ah kan zam la lo ti tung. A zei thlichia zong si lomi na kong nin cem inn lam fan ngam hi. Hrang sal fan da an choi di da lo. A pem rih lomi ka sual kan phu hna lo kei zong ka rak pem lo cu hlan ahcun. Atu cu mi ngaihthiam ding an rat ahhin cun a har ko nain ti kai lawm taktak cu. Pakhat nu cu an pa nih pai duh, nuai duh. Nuai duh tikah a lai a nungak nu kha mile si kaw thongkua tiang bak kha tangka fai von cak cu. An nu nih van thei tikah an buai tuk i an i ṭhen. Fa pathum an nei. Pastor le upa hna nih ṭhen thai si kho lo an ti remnak an tuah. An tuah i vokte zong an thah thlacamnak an tuah an lu thluachuah an pek hna. Asinain kan i ngaithiam cang te na lakah cun an nu nih cun zanlei hong lawi paoh hin innka hram in a bawl a sam bak in thap tlei le a zik bak in zik ko cu. Nu zong hi mi ṭhalo cu nan rak ti nan rak nung tuk eh. Ka va si ti zong thei lo. A fale nih hin telephone hi bak in an i tlaih ti cu. Ka nu kan ka pa ka nu kha voi ka ten van bek la thong na kal chol lan ti cu. Ti bak in a fale pahnih nih phone i tlaih hoi ti cu. Kei hi Pathian i ka thinlung rian a ṭuan caan ah tlawmpal te cu ṭial ka hmang cu aw. Ngaihthiam nun a nei mi lawng nih co dingmi thluachuah pi thluachuah kan co khawhnak dingah ngaihthiam ding a kan pek tikah a har tuk ko lai nain nan ṭah bu zong in tuar ko law ngaithiam hna law a phen ah thluachuah ngan pi ai thup thluachuah in hngah hna nan leh hna cun thluachuah vialte nan sung dih lai timi kha tawi bak tein ka ṭial cu aw. Ani a van rel tikah cun a ṭap bak ka ṭap bak ti e sangun chum hi ca ṭialmi hi keimah ca si ko hi ka ti ti le pastor te nih thlan kan campiak cang kan i ngaithiam cang kan ti atu ah ka zia ka ṭhinh dih ti Pathian hmai le minung hmai ah hi tluk in a van ka dawt ko nai kei nih lawi le cang ka sami kol kol lengmang cu ka ti ti le cucu a um lo kar ahcun daw tein kai ṭam ti a hong lawi bak ah voi dang in a ka ṭhuat bantuk a ka ṭhut lai tin rak ka ku le ka hnamh colh ti Bawipa na ka dawt tuk sangun chum bangin tawi ti na ṭialmi cu kei ka ca cun sui ngun bantuk a si ti kan ngaihthiam dih zeitik hmanh kan tuah ti lo na ngaih kan chiater ka ngaithiam tik an innchungkhar khar cu vanram bantuk ai cang ṭhan cang mu nan innchungkhar khar ah hin nan ngaihthiam hna lo poah ahcun siknak a dih kho lai lo na va palnak na van ngaihthiam bak i sik khawh si ti lo na nupi palnak na na ngaihthiam ai si kho lo fale zong cu thotho ka nu hi ka mah sung nih theih ko le ti dang zong nih kan siam ah ten thei ko cu thlacam ai molpi mi Pathian aw thei bak a lam peng mi si aw avan ka chon cu ka fa Hakha thlan Hakha kan chiah cu mu Hakha rong cu na phungchim i kan ngai tuk cang le ti lam ngai tung zachiat ngai tung na timi hrawng rak kan hawikom hi kan i chawn le kan buai tuk thi lam ngai tung vala na upat hleng lo na timi pawl kan ngai tuk cang le atu hi ka hawile pawl hin mi hmai van lam zong kan ning zak pah cang cho na pa nih hin a thi hlan zeitin hme hi chan chan kan rak ummi hi a a rak ka dawt khawh peng timi zong hi ka khuaruah har ngai ti cu si lo maw cu ruangah cun nan nih zong kha mu piangthar tiang lawng si hrimhrim loin piangthar ngaihthiam nun neimi si ka nai zuam bak lai. Nai zuam bak lai. Thil timi cu i zuam hau cu tuar in kawl hau cu. Atu ah kan naupa Joshua kha Joshua ai vuam pa kha a vuak si maw zei dah si kei cu khi bantuk zoh ka huam lo cu a ruang cu ti a sungmi pawl ka zoh hna ka zaang fak tuk ka zoh ngam bak lo tlanval le cun mi lu khuai pengmi ka si na khan kha bantuk ka si ve ti lo cu aw ale ma khi khi a ti lai ai vuak hlan te khan a farnu te nih a kau cu mu ani na thluachuah ka va pek ta cu he thla ka cam piak cu mu kha cu ka chim duhmi si lo Amah khi ka zoh le a cin taktak cu a pum ning pi ngan ṭhari bantuk lawng te si ka zoh le mu. Zei ruang dah Joshua van hi tluk i ṭhawn ko a fat te ko ṭum timi kha question um cang cu a ruang cu a cin tuk cu cu bantuk si ve cu zumhnak lei zong hin. Australia kum khat ah voi thumnak kal tikah khat le bang cu ka kal le vanlawng cungah cun mah lawng cun Bible ca ti zong ai rel cawk lo caw Rambo timi kha boxing ai thong tawn kha mu ka zoh cu mu ka zoh tikah minta kan ti cu an sung ta lengmang caw tlok dihlak an thuat keu dihlak an thuat tikah cun a nupi hei ṭah kho ning a fa ṭah ning a sapa ṭah ning a hei ṭah kho ning mu a hong tho tial mal hong tho tial mal hlon lak hlon lak bok lak an thuat lengmang cu a donghnak ah buan co lak eh teitu si peng cu a voi thumnak zatlan pathum ka zoh bak bawipa nih na zoh mi hin na lung fiang maw ti ko bawipa ka zoh so ko ti ko minta pa temtuan ning khin na hmu maw ti Khi bantuk khin ka thawngṭha na chimnak he ngaihthiam ding an ra lai, dawt ding an ra lai, a nawl ngai ding an ra lai, an daw lomi dawt an hau ti lai. Hi ti hin na kal ve lai. Bawipa, kai lawm tuk ee. Vanlawng ka zoh eh video ka zoh ka timi cu thluachuah pei ka co tuk ka ṭap beh ve. Kha te khan nan nih zong thaizing thawk nun nan cawng cang lai cu. Nu le pa man nih ngaihthiam nun kan nei lo cun fale ngaihthiam nun neihnak ding a lam lo cu. Kha ca khan nun hi tampi cawn hau caah pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin ngei law ti lungthin le ti nemnak lungthin ngei law ti kha Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantuk in pakhat le pakhat nan i ngaithiam la i ngaithiam u ti cu kha Efesa ngan pali relnak 34 ah mu pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin ngei tiang in Pathian kawl law ti Cu hnu ah piangthar nun ne mi ti si tiang in keimah ngun chum khi no so duh lomi mi hrut mi puar pa khaka hi ti tiang tiang ka um kho mi kha vancung pennak ka pem hlan ah ti ting ka um kho lo cu rawl ka ula rawl kong niluk ni kan cawn lai Pathian bia rel cawk lo na hngalhmi Na hngalhmi vialte a taktak i i nunpi khawhnak ding rawl tluk ṭha im lo. Toidor nun nun na duh nai toidor kho lai lo rawl ulhnak lawng nih phak khawh cu. Kha vialte khan sar niruk ni kan cawn ti lai kha. Cu hnu ah Khrih Pathian nih Khrih thawng in an ngaihthiam hna bantukin nu le va, pa le fa, Khrihfabu chungkhar nan i ngaithiam lai. Ngaihthiam nun a neimi paoh Satan teitu. Ngaihthiam nun a nei rih lomi paoh Satan nih ṭhainṭha tuahtermi nan si ko khah. Thluachuah co i tim rih hlah. Vawlei na ca har tuk rih lai. Kha cucaah hika hin ah zeidah kan cawnpiak ṭhan? Mi nih ṭhatlonak cu ti ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu an inn chungin ai ṭhial ai ṭhial bal lai lo ti. Phungthluk bia ngan 17 relnak 13 ah nan pakhat le pakhat nan pal tikah pal ning tein dan nan i tat lengmang ko ahcun nan inn chungin siknak ai ṭhial kho lai lo ti. Satan ai lawm tuk lai. Na va kha a van pal tikah e kan pa a ṭhatnak tam tuk si kaw hi ka zawn te a pal ka ngaihthiam hau. Cu Jesuh nun si cu. Na nupi a palnak a tam a ṭhatnak a tam tukmi kha a van pal tikah ngaihthiam hau. Hi kan Laimi vialte kan i tap dih. Na fa khi hi ka lei fale pawl cu chim an ngei lo pa zong kan chim na ngai ka fa tin hau cu oh ka kong kan cawn te lai. Si lengmang la zam tak te la me phir te la cu. Cu na fa ti kha a pal ah ngaihthiam hau a pal deuh deuh ngaihthiam hau cu oh. Ka fanu Hasia nih Michael he an zam tikah kan nu cu vawlei bok i ṭap ko. Ka nungak lio pa nih ka liam man ka tong bal lo keimah hi zeitin dah a si khawh? A ka ti le keimah ka tha ka timh cang. Kei nih ka timi cu keimah nih ka tuhmi ka zun. Kei cu ka pasal ve Pathian pennak ka pemh ca Bawipa ka cungah a tlungmi cu ka duh lo ti ngah lo. Nai thlak na ti ruang na tluntermi si. Ka rak sual tuk caah dan na ka tat lo cun na ding lo tinak pei si lai cu. Dan na ka tat ruangah hin thawhlawm bawm chungah tangka san bantuk kai sanh ve. Asinain thluachuah na thlen dih ṭhan lai timi ka hmuh ko hi. Kan nu ka timi cu Bawipa nih thluachuah a thlen ṭhan dih lai hngak rih hmanh. Pathian fadawtnak kan cungah a tlungmi hi a tonzia kan thiam caah thluachuah lawng te si ti hi kan ka lawng mi nih thei ko hi ka ti ve. Atu cu ka inn te an um ve. Fate Eden Eden par ah min a kan sak le ti. Ah diamond na in kan nei ko cang cu tu. Amah lo hin kan si kho keimah man fa man rak pu bal lomi nazi pathum na ka puak cu. Kan in chawn la ti an ka chawn la ti ka phang tuk cang. Kan ngaihchia a dam a dih bak dih cu. Ka lungthlin ha sian na cung ka lung rak fahmi kha mah hi a rak fak sual ko cang hi ti. Kan tonmi vialte khi ti ngaihthiam nun na nei lo ruangah cun dakaw ngaihthiam ding cu an peng lengmang cu ma cu. Si ko lo maw? Khrihfa pa 12 um law ngaihthiam nun neimi lawng te meeting tu ai si kho lo. Nu kan ni nupa zong si kan huam lo Satan ai lawm tuk la ti kan phang le. Beel zong kan huam lo. Billy Graham nih chungkhar vanram hun nan duh kin chim zo ti ka ti khawh ve cang cu tu hi. Fale chim in ngai tuk a nuam tuk cu te. Nu le va si kan huam lo Beel zong kan huam lo. Kha vialte kha Pathian nawl ngaimi nih kan co bak ko cu kha. Cu ruangah cun ka fale ngaihthiam nun nei na seh ti na duh nangmah nih nei hmasa thau cu kha. Bawipa nih kan zaangfah selaw cuticun chungkhar Khrihfabu kan kalpi tikah cun vawlei hi vanram bantuk a si. Ka caan vawlei hi a za ka tang ka chiah cang cu. A cheu cu tangka nan nei ko nan lungre thei tuk cu aw zita zita mu. Nan tuar tuk cu aw kanmah hi tuarmi zong kan nei lo. Lungre zong kan nei lo. Ame Elon Musk te hna zong ka har nei mam hna lo. An thi cio la kan thi cio ko la cu aw. Sem sem si ko lo maw? Kan kum ai khat bak kan chu kum zong ai khat cu khi. Ani ka zun thla chuak le ke me thla ka chuak. Asanan Rengkun ah khan ka passport kan rak tu le khan pal sual zun thla rak si ve hoi. Nan a chan a sau hlei lo sau hlei lo a thi la ka thi ve lai kut dong hlom ai ken kho lo kai ken kho ve la lo. Kan ni cu vancung kan sui le chin ke tuak hmanh eh kanmah tu kan fim deuh rua ka ti. Kha cu van kal tak selaw nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuahnak hal piak hna u ti a fawi bak lo hi. Atu Bawipa nih a ka zaangfahmi cu Bawipa vawleicung khual ka tlawnnak ah hin a ka daw lotu le hmu thiam lotu zong an um lai ti an ca rawl ka ul kho bak ve. Kan Khrihfabu zongah ka um lo ka rah mu minung phung si cu general meeting na celak ah ka thu minung ve cu ka hawikom dawt tampi kan neih tikah cun cuti bak cun an ṭhuat ti si ko. Kei nih ka timi cu aw Bawipa nih keimah thluachuah hmuhnak ding van thlah ṭhan cang hna mu ka ti le kan van i hmu ah hin nan nih chung nan dam ma Bawipa nih thluachuahnak in pe hna an inn ah kan va leng kho rih hna cu ral zoh zoh rai si lo cu aw si lo maw? Cucu an kan hmuh poah hin an i nuam bal lo. Thong an tla ko cang cu kan hi. Atu nai mathai ngan le ka chimmi ka van peh thlu thai lo cu. Ngaihthiam nun na neih hlan lo cu kan thong na tla ko cu. An hrem le ka khin na huatmi pa nih lai thei hua ṭung lo. Ihkhun cungah tong ta tuar na tuar le a caan a rauh tikah cun na thluak ṭhih te lai. A caan rauh tik na thlarau ṭhih lai, thlacam zong na tui kho ti lai lo, zei na tu na ti kho lai lo, thong tlak timi kha si ko cang cu. Ai rawkmi ka zaang fak tuk cang cu kha. Kha ca khan santlaihnak a nei lomi, mah ca zongah a ṭha lomi, nupi le fale ca zongah a ṭha lomi, aho ca hmanh a ṭha lomi cu kan tei bak hau cu. Na tei lo cun thong an thlak ko lai cang cu kha. Kha ca khan Bawipa nih ka zaangfah selaw nangmah an hremtu kha Pathian sinah thluachuahnak hal piak hna u ti. Hi Roma ngan 12 relnak 14 ah thluachuahnak kha hal piak hna u. Wait, wait, wait. Asi thluachuahnak hal piak hna u. Chiatserhnak si lo ti. Vei mu a kan daw lomi dawt cu a thluachuah a ngan kei hi pawl te ka phan ve cang cu tu hi. Kha hi kan i unhin le ma sung cu mu ko siang kong ka chim ta la mu. Keimah hi kum khat ah Christmas day lawng kai pum. Christmas lai zarh khi kai din tawn le voi hnih kai pum tawn cu. Kan nih kan Christmas ah cun biakinn ah kan tlum ve lo cu mu. Siangkai mi an ra dih, khi an ra dih tikah airport a tangmi hong pum pum a tan lomi zong ko siang nih khan kan secretary si tikah an hong phan lio e zapei beng dih an nih khua lei kai zapei beng dih welcome dih so. A naupa Ngun Chum CBMC min thantertu dawhtertu hika hi a hmai cem changah ka ṭhu cu aw kan nupa tein kan ban kan i tlai kan ṭhu le a ka phil diam ko. Ka u Siang nih zeitik hmanh ah ka cungah khitia paper zong lungput ṭhalo nei bal lo ding ka thei cia ko cu aw. Cucu nang van si sel te na thin hang maw? Ti thi hna ko la cu. Kan nu kha ka misi te ka zoh lai hai chia pa ko. Kha bak khan Bawipa ka van pehtlaih Bawipa kai lawm tuk e ka ti khawh bak cu. Ko siang nih a ka dawt tuk mi naupa ka si. Zeitik zeitik hmanh ka cungah lungput ṭhalo ni bil lo. Bawipa na ka dawt tuk caah ka van ti bak ah khin Bawipa nih zeiti hihi keimah nih ka tuah mi si ti ko. Philh ding ah keimah nih ka tuah. Minung philh mipi lo kan philh lo ruangah cun pei vawlei cung khuakip ah cun kan hman le thluachuah kan pek na min kan thanter cu ti cu. Kai lawm tuk nak ka mitthli tla ko. A thei lomi cun a thi hna le mitthli tla ruang ka ti la aw. No! Kai lawm tuk nak ah ka mitthli tla cu. Tlawmpal ah kan chat chairman Robert Sunol nih van thei ci ma cu fi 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 khong kai le kha. An van ka ti ṭhan le kha bang zong nak a hau a hau minung sinah a hau ve ko na kan ti. Ka chim duhmi cu ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ngaihthiam ning an pek lengmang lai mi khi rak philh cicet ti hlah. Na pommi na nupi an pek lai, na pommi na va an pek lai, na fa an pek lai, innpa chitlang an pek lai. Tahchunhnak ah kan chat chairman kha kan i hmu rih lo i chairman kha ngaihthiam nun nei rih lomi zumtu na si ahcun kan pastor maw siama nu maw silole secretary pa kha ngaihthiam ding a van pek tikah zei kima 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 nawl pe si ko cu zeidah na ceih na ti si le camipuai na sung bih. E Bawipa nih a ka dawt tuk ca mu kan pastor ngaihthiam ding ah a ka pek cang hi. Khi ka hrawnghrang kan tuah thlarau rianṭuannak ah fim kan hau e ti peng mi cu. Ngaihthiam nun neih Bawipa nih an duh. Na co bal lomi thluachuah coter an duh tang riat hrawnghrang lawng si peng mi kha tang kua tang hra lei kan phakter an duh caah ngaihthiam ding ah ka pek timi khi na thei cang la aw. Cucaah cun hika hin mu kan nannih kan nih cu hrem ngaingai cu kan tong lo nain na kong chia an ceihmi an thlami ka chim lengmang mi cu minung pahram ah in thlak lai let hna la Bawipa chim ko a thong hmah in cawi te lai. Na mitthli tla lak in ṭhuat lai let hna la let hna la teinak lak a ṭhawngmi cu leh lo keimah hom leh ka duh bal lo hi vancung thluachuah kham khawh lo na sinah phan te lai. Hi bantuk pawl hi keimah nih ka comi tam tuk cang cu. Kharuang kan Pathian nih a kan zaangfah i ka kalnak khua le Khrihfabu kip hi an dam cuahmah an dam cuahmah. Kharuang kan kan i manh lo pengnak si cu. Piangthar ciami pawl lungput a hmaan lomi thluachuah mu ko lomi remhtu ding a Bawipa na thlahmi cu kha. Kha cucaah cun hika hin pakhat le pakhat ai ma cu ka van laklak ko lai mu. Ah a tawinak si ko seh law. Mi vialte hi i rem awk kha nan i zuam khawh chung in i zuam u ti. Hika na Pathian dawtmi Khrihfabu ah hin tikir le tikir lawng ti lo, thlualam le thlualam lawng ti lo, hika member ummi vialte nih remmi dawtmi si ding kha a zuam bak in nai zuam lai ti. Keimah cawnpiaknak si lo, kan Bible Pathian thawchuan mi cawnpiaknak si. Rian kan ṭuannak ah Mirang pa zong nih dawtmi, Minak pa zong nih dawtmi si ding kha a zuam bak in nai zuam lai e. Kei zong ka kawl bak ka co bak ve. Co bak ve. Kan inn pawl man nih ngun chum zei man salomi ka hmai in ka lan kun zi ruang dan kun. Mirum an sian ni cu India an si cu piang thar taktak ni thlacam lo um kho lomi chak le thlang cu ka hmai in ka lan kun cu zi. Zeiruangah vawlei cung ram kip ah khual a tlawng peng ti kha an thei dih cang. Zei ka fale kha zei lai khual in kainak siang kainak an vai kom cu kha cu van chia ta rih si law phuhlam mang hlah u ka u le ka nau hna ti Pathian thinunnak tu nih cucu tuah deuh ko seh. Maw ka fale hna nannih cu an in ti hna tikah let lo tein um ko hna u ngaithiam ko hna u keimah nih ka lehrulh hna le nannih cu zeihmanh nan si lo khah. Vailamtah cung kan ngaihthiam hna bantuk ngaithiam hna law nanmah an dotu hna an rawk cuahmah lai. Kei cu ka chim ngam. A ka dotu cu mi vanchia nan si ka ti. Kan let nai sai tung hna lo le Bawipa a cawlcang ahcun nan cei sual lai mu ka ti cu. A ruang a cei min tam tuk cang cu aw. Cei zong kan duhmi si lo dan let ngai Bible nih ngaithiam hna ti cu te. Bible ca rel zong rel ngai tung pakhat nunpi lo san tai lo aw. Rel i nunpi bak kan cawn te lai Bible ca rel kong zong mu. Bible ca rel lomi zumtu cu ṭhennak lam um lo. Thlacam huam lomi cu zeitin dah? Nan nih Khrihfabu zong hi Bible ca rel huam dawn si lo. Kan cawn ti lai. Thaizing zong hong kai u kha kha. Zeicahtiah Cathiang nih pei ti phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka rel hna lai tiah ti kha. Cucaah Cathiang nih na ral caah a rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil nih khin bantuk si ti. Ming State American ka phak ka te 2004 hrawng ma si kan susi ka tuah cu aw. Mirang nu miphun dang a hua bak mi cu bene zam nu si aw. Ka khua khin Asian zong lo Mirang tar khua si ko cu ka kan kan Hasia le keimah le kan nu lawng kan um cu oh mithi sang or kan pu hna kha cu hong ka au hna le ka khin eh mithi sang or nih khan na um ah ci kan umpi tuah ning law zan kha um hum la lo cu cu ka te cun kan um cu oh cu manager nu nih cun delivery ka pu kar hna hin ka su si arak ka a zoh ti cu oh hi cu law hei kal tim pu kha arak arak hna rak kan hmuh cang oi kan na cu buruk ka hlonh la ti cu rawlong ti kha man fami ka hlonh la ti si rak hlon rih hlah ka rak la la ka ti zero na hlon la ti tikah rose sticker na ben lo ti cu rose sticker cu sushi na tuah lo na thei lo kha i dawh se ti nak sarin ti dah su adi ruang ah cun pei label ah thing makar pen ka tuah cang kha ka ti le ka hong loi le ka sent than bia kan il cang Zia sushi manager na asila eh seafood manager na si kei zong hi ka sushi tuah mi si tikah kan i ngaithiam ding si kan i dawt ding si lo maw ka sualnak hin ka kawl lengmang tikah hin kei zong ka re thei tuk ve ka ti vane kar dor khat tlak zong hna ka hnawh tuk cu thi hnang cu mirang mi ṭhalo pathian thei lo mi ti hi nun cu van ti deuh ti le khi ka mi um lo nak AFC kan tintan kainak vialte sung pat ding hrawng sumu har tuk cu kan nupa tein kan kukin si kan ṭap lamang thla kan cam lamang cu mi lung fater tuk cu aw zul lo nga lo cu ma cu aw a hrom hi ti zo an ṭha ko doctor sin a va kal le ti a hrom an remnak an hrawh chin le cuka cun kum khat le thlakua bak kan um le voi khat an chuak kho ti lo kai tuar ti lo le manager pa kha kan i kom ngai le zia ka hawi nu hon bal ti lo ka ti le a hrom an remnak ai rawk sual le mu palnak nei lo mi an lungfah ter hna hlah na zun bak la lungzum chin lo kala cu kha kha cha khan keimah nih ka lel hna lai kei ka hriamnam ca tha ngeihthiam nun ngeihthiam hriamnam le toidor hriamnam ken ahcun Satan zong nih a kan ṭih mi teitu bak kan si ko kha kha ruang khan nannih zong kha mu mi hi an ṭhat lonak an ṭhat lo ning te na van lehrulh ahcun nan i tluk bak nang mi ṭhat lonak na van ngaihthiam ahcun na tei bak khoi kan hmu kule khannak khan mu ṭhat lonak kha i teiter hlah u ti ṭhatnak tun ṭhat lonak ka tei zuam u ti van ngaihthiam ka tei cikcek ngaihthiam lo le kha i tluk bak si ko cu rak tuk cang ṭhat lonak kha i teiter hlah u ti mi ṭhat lonak i teiter hlah u na van le na van ngaihthiam tikah ṭhat lonak kha ṭhatnak na tei bak khakha thluachuah na hmu cuahmah lai mu a innpa dawmi nih cun ti a innpa cungah ṭhat lonak tuah bal lo cucaah nawlbia tling te zulh cu dawt hi a si ko ti caah khan tawiten van sim ka duhmi cu Roma ngan 13 relnak hlei khat ah mu A innpa dawmi nih cun kan innpa palnak kan ngaithiam khawh. Nupi a daw bakmi nih cun kan nupi le palnak hi kan ngaithiam bak. Va a dawmi zong nih va le palnak an ngaithiam bak. Fa a dawmi nih khin fa palnak kan ngaithiam bak. Khrihfabu a dawmi nih Khrihfabu buaibainak kan duh bak lo kan rak pem hlan tu khan cu kanmah pawl zong hi Khrihfa pa kan ṭuan ka hrawng kan thiam ve lo cu aw. Sau tu kan ṭuan ting vancung pennak kan pem tikah cun pastor te ngeihchiat zong kan duh lo, bia ṭhalo chim zong kan duh lo, meeting si zong kan duh lo. Zeiruangah Khrihfabu kan dawt cu. Khrihfabu ka daw ti ko ṭung cu sik an hmang tuk cu aw. Ngaihthiam ai si kho ti lo si lo maw? Ai si kho lo Khrihfa pa meeting zong ai si kho lo. Cu ruangah hi ka lak duhmi tu cu Roma ngan 13 relnak pahra cun innpa a dawmi nih cun ti a innpa cungah ṭhatlonak tuah bal lo ti. Khrihfabu a dawmi nih mi palhnak kan ngaithiam. Zeiruangah kan buai lai ti kan phang tuk. Nupi le fale dawmi nih si kan duh lo caah kan ngaithiam bak cu ai si kho ti lo cu. Satan a sung zungzal. Kha pianthar lawng a za maw? No, pianthar lawng a za lo. Pianthar cu vancung kainak lawng si ka ti kha. Piangthar innchungkhur khar ai a chan tawimi hna tam tuk cu te. Innchungkhur kar hell. Cu ruangah cun Samuel pahnihnak a ngan hleiruk na zoh si ahcun a ngan hleiruk relnak pakhat in na van kal thluahmah si ahcun David cu a tuahsermi ṭhatlo caah a fapa amah chung chuak Absalom nih khan ka pa ralkap vialte ka tei dih hna lai Israel pi ka uk lai ti a pa ralkap ti thah ding kawl peng hna. Mah lio caan ah khan David a ralkap pawl cu kale in kal i nilin lakah Hitler in Absalom le ralkap pawl an kal ve. Absalom nih a ralkap pa nih khan Simai nih khan David cu chiat van serh. Saul innchungkhar kar thisen chuahtu pa David thisen man cu na cungah tlung ṭhan lai a van ti lio ah khan David ralkap pa ai bochan tukmi pakhat Abisai nih khan hi uico thi cian in zeiruang dah ka siangpahrang chia sare khoi ka kal lai ang hong ka va tan lai ang hong ka chok lai ti si David hi mu Siangpahrang a si kan ti tikah siangpahrang fawi te na si lo. Goliath a thah hnu ah hin ti a camin puai a har tuk, har tuk, har tuk. Saul a ralkap pawl nih hin David ralkap zaruk he hin ramtang ah ṭawn khu zungzal an vak zungzal Saul nih hmun ah poh tha ding kawl zungzal ko cu. Oi ka cu Saul a zunzun lio ah lungkua hram ah David nih a puan ki hleh piak. David ralkap pawl nih zei an ti? David siangpahrang, kan siangpahrang, Pathian nih chan tampi na pe lai lo, na kut chung an pek cang dak tiah that ko. Pathian cu ti duhmi tawng hlah u. Kei zong nih ka tawng lai lo. Pathian nih a cungah a rian te cu ṭuan te ko lai. Amak khi dawh si cu. Phundang chim sia kan nih cu zam hi kan rian si ko. Ani nih tha ding ah kan kawl kan zam tak ko lai. A voi hnihnak ah cun ai lio ai hil lio ah a din ding hran thawl ti le a ti lai a likuk a can tiang pawl kha David ralkap pawl nih an va lak dih hoi. David nih timi cu ka pu Saul na ralkap pawl nih in veng ne lo maw? Na hriamnam pawl le na tin ding pawl na ti cu ka sin a phak ṭung ti. A ralkap pawl nih zei an ti ve? David, Pathian nih chan tampi an pe lai lo. That cang ko si na kut chung pahnih voi hnih an pek cang ti. Tawng hlah u, tawng hlah kei zong nih ka tawng lai lo. David i siangpahrang Bawipa nih a cawisan ti. Alak kan a cawisang lo. Bible chungah Genesis biathlam tiang a min a thang deuhmi pawl khi an cami pawl khi zoh ca. Mu Moses kum 40, David kum 7, Saul a thah hnuah Moses eh, Joseph kum 33 tuak hmanh. Abraham tina Isak tina an training vialte khi zoh hmanh. Na training a har deuh deuh, na thluachuah lian deuh deuh. Zei thlai lo, na cacang sang deuh deuh, na caan pui har deuh deuh. Khata kan si cu cun David nih khan tawng hlah u, Pathian nih a cung a rian ṭuan ti lai ti. Pathian fapa ngai te thah tim pengmi ve hrat cu amah tu kha anam te atu ai ti apo ai ti a thi kho ai nin le ma te mu tha hau lo kha kha khan kha kha ma kha thlan dei kai ka van chim duhmi cu zei ti hmanh in ti hlah u Bawipa nih pei a fial lai tiah kha Simai va kal law David siangpahrang khi chiat va serh tiah a fial le si lai ti cu ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah Pathian a van thlam in um ti lai kha Na tonmi kha zeidah a si, zeidah a si, zeidah a si, na tuak lengmang lai cu. Pianthar tiang lawng za lo, hallelujah zong lo, tiang lawng za lo, Pathian aw ka thei tiang lawng za lo. Pathian aw thei, Baptist background a ṭhangmi ka san, Pathian aw thei, hol thei lo, a lammi ka si, biaphuan neimi ka si, Baptist na si lo ti nga lo. Kan Khrihfa kum nga chung rawl kha ka hruai hna keimah nih kha mu. Bawipa nih a ka zaangfah cu kha voi kal tak rih si lo. David nih timi cu keimah ka chung chuak Absalom hmanh nih ka nunnak ka lu a ka kawl ahcun hi Benjamin miphun nih zeitluk in an ka kawl chin lai thah ding an kawl peng ko lai ti. Hika zawn ah chimmi cu a chimmi kha hika hleikhatnak a donghnak zawn tiah zeiti hmanh in ti hlah u ti hlah u chiat cu ka ser ko seh zeicahtiah Bawipa nih pei a fial lai tiah. Ngaihthiam nun na neih ruang ruang cu pei na nupi cu ngaihthiam hau tuah cu. Ngaihthiam nun nei lomi mi piak thar si ruang cu pei na va cu tuah cu. Na va an pek ah i lawm, na nupi an pek ah i lawm. Mi a hman ah cun lai lo kha. Na chung chuak fa an pek ah cun i lawm. Nun tampi in cawn hau cu kha. Cu hnu ah ka chim ṭhanmi cu ah kare zeiti hmanh in tel hau Bawipa nih pei fial lai ti a van ti khawh khan Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuh piak hnga i Nihin i chiat a ka sermi ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrulh ko hnga dah kaw. David siangpahrang ka zoh tikah cun sualnak cu rak tu bal ve ma kan cawn te lai mu. Ka zoh tikah ee mah Bible ca rel sawh ding si lo te. Hmuh sawh ding si lo te. Kan rel bak mi hi i nunpi ding pei si ti ka pemh bak cu. Kei Bawipa na ka zaangfahmi Bawipa Bible ca ka duh tuk ve le ti. Nikhat ah nazi pariat te hna Bible ca rel hmangmi si. Siatan Ong nih cun an bu voi hnih kal cang i Siachum Pathian nih an hman ti tikah hin hngar ding na si lo ti, hngar ngam awk ṭha lo ti. Na Bible cel na rol na chim ti zeitin dah hman lo cun um lai. Keimah pastor ka si bantuk tu bal ṭung lo ti ko, rawl zong kul bal lo ti. Le atu ka ul ve cang le mu. Bible ca tai na ti na kha phundang ruat lo ti Bible thei a tampi nen kan te lo kan rel tuk cho Bible siang na siang kai lo nan amah Jesuh ku tai sil kum ko kum hra kai bi chu minung rel ta nak ti ti la cho no hi kan toi dor ngei thiam ko chthol khonak phor mizo dam khonak phor fa chim ngai lo tak min thlak chu chim ngai cho biakinn phak duh lo bak an fale na hman thlak kan tong ti thlak cam biakinn phan tha ti pawl mu khi tluk ski hlat mi khi. Australia pakhat kan naupa pakhat cu a fapa fak tuk in sik sual i a fa nih a phone a block i inn ah lawi duh ti lo. Le a van ka chawnh tikah a ngaihchia tuk i a ṭap. Ka fa ka dawt tukmi kan i pehtlai kho ti lo ti. Zeitin na tuah ti tikah a ka chimh. Aw nangmah palh pei si cu fale cu kan tuah phung si lo ramdang ka ti le. Na fate cu a hmanthlak van ka kuat tuah ka ti. Ka tong i ka fapa na pa sinah lawi ding in Jesuh nawl kan pek ka ti cu mu. A pa nih thaizing a tette khanmi cu keimah zong ka mitthli tla. Ka phone ah ka block bak mi van on ciammam ka pa a van ka ti a ka chawnh ti cu. Ka hawile he rawl dawr ah kal kan duh i tangka tlawmte na ka pe kho hnga maw ti le ka ṭap ciammam ti le hong lawi tuah. Na duh zat in kan pek la ka ti. Tangka tampi ka pek ti. Cunak a fa cu a ṭha thai Bawipa nih kan zaangfah mu. Kha bantuk te pawl kha atu cu zan khat dang se tette kan khang rih lai lo mu. A hrap cheu zeng min dam a thi cang lai sizung in nili lawng nung lai an ti min dang an an dam zan hnih lawng nung lai ti hi kan rengkun an dam a tuah mi tam tuk kha pawl kha mu hmun dang ah tete khan mi tam pa kha rong kan ko hong kan sawm ti halu cu vulei hin ti kan i manh lo nak si cu mu kan kalnak a tuah mi tam tuk tikah cun ke i vei zong halo Jesuh nih a tuahmi kha chim hlah tim zong vawlei a kar dih kha ka bantuk si ve cu kha kha cu van kal rih selaw khoi nazi kha ka van zoh pah lo le e nazi hi pakua le 40 cu 18 22 okay tlawmpal tein ka van kal lai le ti Tlawngbawi nu ni tuk le ka ni chuak ve cang hi. Chinchin le tlawngbawi nu hi ka thlacam ṭi hawi ka dawt tukmi hna si le ka nan le thlan ka cam piak la kai lawm tuk kha. Kha hika hin mu tuzan ah hin ngaihthiam kong lawng hmanh hi tam tuk ca khan kan ti manh lai lo nain Elisa nun cu Jesuh Khrih nun a hmelchunhmi si. Vancung pennak mu. Vancung pennak timi te hi nan fian khawhnak kan fian khawhnak ding ah cun Israel mi hna kha Kanaan ram in Bawipa nih a chuah hna tikah Kanaan ram a lutmi kha zei thlen si kha a thinlung a thiangmi kum 20 tang tlaihkhih dingmi pawl le lungthin dang te a neimi Kaleb le Joshua lawng lut kha a dang vialte ram car an thi dih hilan tla lai no vancung Moses kan hmuh te ko lai ka pennak kong a simi kha kan rak pem lo ca khamnak bantuk rak chim sual cang le ka pem lo bia mu sual phaw si hlah kha ruang kan khamnak co tiang lawng zumtu nih na re thei peng ko lai kha vancung pennak na pem tikah cun vawlei a zan khawh ning ka zan khawh ning khi mu Pathian Pathian nih kan duh tuk ca khan ti kan herhmi tirawl a kan cawm peng ko cu cross cu kha cu ruangah siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a me pariat in kan zoh si ahcun Elisa le Syria mi kong na hmuh lai Elisa cu sila Syria siangpahrang pa nih Israel mi an riahnak ka theih bak kan kal lai i tuzan ah an ci kan hmih hna lai an ti an kal an um bal ti lo an um bal lo tikah Syria siangpahrang pa nih ziah hika keimah minung lawng te nan si tiah ka ruahmi hi Israel mi nan um ti dak si zero ti cun an rian ah kan theih bakmi kan kal i an um lo lengmang hi dah sullam si i chim tuau ti tikah a sal a ralkap pa pakhat nih ka bawipa nangmah mi lawng te kan si ko asinain mu na ihnak khaan dal chung i na khuaruah na chimmi vialte kha Israel mi hna lakah profet ummi a umnak hmun rak theih dih ti a bia te khi ngai manh Elisa man nih siangpahrang pa a seikut in a dream a thei dih si ahcun kan Pathian nih nang le kei hi ci ti na va thei lo na tu mi zong thei dih na nupi thei lo na tu a thei thei lo mi ni lo kan fa zong nan room chung i nan tu mi zong Bawipa nih mei da mei ceu mi nak fiang hmuh deuh cu Pathian mei sermi minung hi lih zong chim nga lo zertian nga lo Malaysia nih hika i zei ka ti lai li chim in kan lu bantuk hi a ngah ve lo cu Pathian mah hin na room chung i na chim na ruahmi vialte a theih dih khoika dah um ka tlaih i ka thah khawh nakhnga ti Dothan khua um ko kha ralkap thlah hna ti si Dothan khua cu ka fate si tikah an va kulh dih an va kulh dih tikah Syria ralkap an kulh dih tikah zingka te Elisa nih ai ken pengmi a bodyguard pa te kha a van i thlau tikah cun ka bawipa tu chun cu kan thi ding si ko hi sermon sermon ka chim ahcun a kan kultu hi an tam tuk an ṭhawng tuk an hriamnam he ṭih an nung tuk ti Elisa nih a hei ṭih lo khawh ning cu vancung pennak na pem lo han cun a pe te na lungre thei cu fa chim ngai lo deuh van nei zongah maw ka nu ka thi lo Bawipa nih ka fa cungah zeidah tuah ti thei kho lo kan i pawl cu kan theih tuk cang ca ti harsatnak ton in kan thiam tuk cang cu harsatnak nih teimi zum cu kan tei tuk cang ca khan ti Elisa cu vancung pennak nun si ca Gehazi cu taksa minung si ca vancung ralkap hmu kho lo A ṭih tuk, ṭih tuk. A sia cu tangka tlawm deuh nan nei man nan lungre thei cu aw. Tangka kong te lungre thei lengmang mi cu ti nan zumhnak hi do a vei tuk rih le si cu. Kan nih pawl lungre thei nih kan chuah tak thik lu ma. Ka han um duh lo he a herh lo tu si. Jesuh nih hme chim kha Mathai ngan paruk a hme mu 33 a cunglei vialte ka zoh hmanh khuasak tin tuknak kong lungre theimi cu Pathian zum lomi hna nih theihpi mi si cu. Ka cu caan rem te ka suar man ṭhan te la. Tangka hi vancung Pathian thluachuah a kan phit dih tu si ti ka mi ka chimi ka nan ngai tawn ma ngai tawn lo thei lo. Mah cu um ko seh law. Cu ahcun a ṭih tuk tikah Elisa nih a van zoh i a ṭih lo tuk ai. Elisa cu thlarau khua hmu khomi si. Gehazi cu a hmu kho lo. Tikah Elisa nih Bawipa sinah thlacam ka pa hi ka nau nih hin a mit khua hmuh khawhnak hnga a mit van auter a mit cawt ṭung lo. Hi ka zawn te ah hin mu na pom khawh le pom khawh lo cu ka thei lo le thlarau lei thukpi na kal khawh rih lo cu na pom kho rih lai lo. Mei ceu mi hi a mit cawmi nih hmu kho lo. Ka chimmi an ha chim in thei kho lo. Thlarau ah khamhnak comi men lawng na si ahcun thlarau lei thil na thei kho lai lo he. Thlarau thil na hmuh khawh lo tikah cun do lo ding le do lo ding na do sual dih cang lai cu. Kha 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 mi tampi nih tap tawn. Le cu ca cun ka khan a hmuh khawh lo tikah khua a hmuh khawhnak a van au a mit auter ti a chim duhmi cu hi kei nih ka hmuhmi vancung ralkap pawl a tam tukmi a hmuh khawhnak mit van auter ti si. A mit van auter tikah cun vancung ralkap cu Syria ralkap hnulei khan an tam tuk tikah cun na ṭih ti maw ti no ka ṭih ti lo ziah na ṭih ti lo an phundang chim cun an cawl man lo an tam tuk vancung ralkap pawl ti si ko cu vancung thil hmu kho taktak lo ti vawlei hi vanram si cang cu vancung na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlun ko seh timi kha na pem rih lo caah si cu tutan ah kan cawn dih la cu Tikah cun Elisa nih timi cu ka pa kanmah thahra mi vialte hi an mit van cawtter hna ti an mit ai rawk lo nak khan an mit khua hmu lo in tuah dih hna an mit khua hmu lo tikah cun kalnak an thei ti lo kalnak an thei lo tikah tuchan mi piangthar si si law ti zohhmanh Elisa asa ka haji kanmah tha bak hong min si ko le He an mit caw dih cang hi na me lak la huam sam tin that nan ti ko la cu oh atu zo hi CBN ti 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 amin kha ti i tha pek kan tim cang hi siasatnak a tom tom in i khin chin lama an duh cu tu hi a hrut mi pawl hi phung ka chim ah dinfelnak kong ka chim in ngai tawn ngai tawn lo kan thi dih cang la hi ralkap hmanh do lo mah lam ai do mi minung cu zei zei kan lawh ting ah tarang i chuak ti kha chia ko si cu ruangah cun ka hin mu a van mu tikah cun an mit caw tikah cun kha Elisa cu an nai dawh khawh ning cu nan kawl mi pa nan i palh e a khua zong nan i palh e ti sik le thah a tim hna lo na mi thlam kai suai hmanh pa khong khong long te a run ten mu khua mu ti lo kalnak thei ti lo bori rel te kha nan kawlmi minung nan i pal a khua zong nan i pal e lam kan hmuhsak hna lai ti an van kal cu Syria khualipi ah siangpahrang pa Israel siangpahrang pa in hmai ah khat lak an man dil i ka pa an mit khua van hmuhter ṭhan na ti an mit khua an hmu dih cu nang le kei ci si ual sela zeiti khua kan thlak kan tu na tu chan mi piang thar kan zachiat le kan thin tawi le lupu sei tu rong atu kan i chuak ngai tawn mi si ti Ralkap paoh an thih paoh hell ah kan kuat. Laimi thi paoh vanram ah kan kuat. A si kho lo. An piang tham a lo zong ti thei lo. Kha pawl zong ka chim duhmi si lo. Ka chim duh kan zi lo tuk ka chim duhmi si. Kan comment tial mi te na hi Satan hman nih khi bantuk lungput nei la lo timi si. David la an thuat ning Salian an thuat ning pawl kin han ka thuat palam vi cho. Hi bantuk luk a pian zong piang thai lo hi an tla timi nak timi nan tam tuk si. Kha van chia ta rih sala. Israel siangpahrang pa nih Bawi ka pa hi a mitcawmi hi vialte minung ka that hna lai maw ti si ko. Na that hna lai lo. Na likuk le na cantiang na tlaihmi hna si caah nithum chungin rawl danghnak tuah law thluak nih dawh zawh lo cu. Anmah thah bak riami khan nithum chung rawl rawl danghnak tuah piak hna law ei hna seh ding hna seh rawl thaw vialte tlin dih. Cu hnu ah lunglawm tein khua kan kirter la ti si ko. Teinak lak a sang bikmi cu leh lo. Nan Khrihfabu ah mi a ngaithiam paoh thluachuah nan hmu lai i Pathian duh lomi tuah cuahmah mi mi lungfahter paoh cu na thluachuah pit thluahmah te ko lai. Thluachuah timi na fale chan na zoh lai hi nu kum 15 hrawng mu kum hra kum siri na zoh lai cu. Tu lawng ti na zoh lai lo cu. Ka tikah cun lunglawm te an khua an kir an khua an kir ti si. An kir tikah zeidah um? Cu hnu cu zeitik hmanh ah Israel mi hna sinah ral an tho duh ti lo ti si ko. Teinak hriam eh, mi ngaihthiamnak hriamnam nai ken ahcun Satan nih a ṭih cemmi cu ngaihthiam nun neimi, ai toidormi. Zeiruangah kan inn chungah cawl kho lo cu. Nu le va ngaihthiam nun nei cangmi cu ai si kho lo. Satan nih hmunhma la kho lo. Kan fale zong bia kan huam lo, si kan huam lo, zeiruangah ṭhathnemnak nei lo cu te. Cu lo maw? Chungkhar vanram timi si ko cu. Chungkhar kong zong tampi kan chim lai caah van i pum te law ti Bawipa nih kan zaangfah si law. Cun nazi zong kha a caan upa thau pakua le cheu van tlin cang ca khan ti. Tu kha siama nih khan pakua le cheu cu na phan la ti a ka ti rua ka ti. O le pakua le cheu tlin cang ca khan kan ngol ko lai chap ding cu tampi hme te mu. Cu ruangah cun Paul nih timi cu okay pakhat te thlacam in nan dir tikah te hika pulpit cung i thawhlawm ca thlacam Khrihfabu thlacam ti hna ti mi hme te kan si lo cu. Bupi ca thlacam tu kan si cu. Na fale ca zongah ka thlacam hi Bawipa nih ka let seh ti na duh ko lo maw? Duh. Zeiti Jesuh nih thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeimi paoh kha ngaithiam hmasa hna ti cu. Chim duhmi cu mi ngaihthiam nun neimi pawl nih tawi prek ti thla ka kan leh peng cu. Hi kan dakaw rengkun ah hak Australia phakan ah crusade ka tuah le Hakha kan farnu nih rawlhawn a kawh cu mu. Saza pa rawlhawn kan in kawhnak a ruang kan chim lai mu ti elaw ka ti. Ka unu zarh hnih lawng rengkun a nung cang lai a thin vialte a rawk dih timi kha fei ṭhami thla na campiak nak khan a thaizing a thin corh ti. Atu tiang a nung thai a dam sizung le chuak cang ca kan i lawm tuk i rawlhawn kan in kawh ti. Rengkun khi nazi tle van lawng kan i cit. Eh a sau tuk kha. Kan hnu ah ka kawipa thla lian te bu lian sawmi Semanan si chapar kha a vapa thlulam si kanmah kan nau si. Keimah cawnpiaknak tampi thluachuah co ve. COVID-19 si ai chun ciam mi ka thi cang lai ti cu aw. Uchum thla van cam tuah ti tikah elo ti. Nazareth khua Jesuh min dam kan ti ka ti. Amah chim ning kan zin ti. Na thlacam a dih bak a dam bak col ti ka khuaruahhar tuk ti cu. Cu zei ruang dah si hnga? Voi thum voi li kan nol lo kha. Bawipa nawl ngaimi, miding felmi, Bawipa a lawmhtertu pawl cu tawi prek te thlak cam an leh peng cu. Mi ṭhalo pawl cu tampi nan cam la let kho hna lo kha. Tampi na cam la lehmi tlawmpa ti lawng si la cu. Kha ruang kan minung tin thlacam kong zong kan cawng te la cu kha. Cu ruangah thlacam i nan dir tikah ti an cung i thinhung mi paoh na thinhung mi kha ngaithiam hmasa na ti. Cu na thlacam leh si lai ti kha a langhter duhmi si. Cu ka hin tlawmpal te pakhat te ka van ve lai mu cun kan donghter ko lai. Ah, ka hin pakhat te. Nangmah an dawmi lawng kan na dawt hna ahcun zeicahdah thluachuah hmuh naa ruah? Misual mi hna man nih anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna timi kha Jesuh bak nih Luke a ngan paruk 30 nih a kan hmuh a kan cawnpiak. Nangmah an dawmi lawng na dawt hna ahcun zuri hmanh kan i daw si. Keng le keng hmanh i daw si. Cu ruangah cun nangmah an dawmi lawng na dawt hna ahcun thluachuah na hmu lai lo e ti. An daw lomi khan na dawt lengmang hna ahcun thluachuah na hmu lai e tinak si mu. Kha dawtmi lo na piangthar tiang lawng a za maw? A za lo. Piangthar ngaihthiam nun neimi na si lai cu. Na fale ngaihthiam nun neih khawhnak caah nangmah na ngaithiam hmasa lai. Cu hnu ah innchung kar ah na fale kha na pa ngaihthiam nun ka nei na hmu maw? Na nu ngaihthiam nun ka nei na hmu maw? Mi na ngaithiam ve lai na ti khawh cang lai cu. Nangmah nun a um lo na fale na cawnpiak lengmang ahcun Jesuh nih midep den ti ve lai cu. Ka kan cawn te lai mu. Ka van lanhtak dih lai ka ngol ko lai. Ah, ka hin pakhat te cu a sual lio ah pa he an sual lio bak ah an tlaihmi minu kong kha chikat te. Johan ngan pariat relnak pakhat in kan zoh tikah Jesuh kha foih an duh tuk caah nupa sualnak tu le pa i duh lio an tlaihmi kha man ratpi tikah kan pu Moses phungbia ahcun lung in thil a kan cheh ding a si ti. Cucaah nang zeitindah na tuah lai ti an ti. A ku nih ca ṭial i an hal chih lengmang tikah a lu van tun. Nanmah lakah sualnak ka tuah bal lo a timi nih chep u ti. Chep hmasa bik u ti. Jesuh kha an rak thei lo caah kan foih khawh rua lai an ti. Foih khawh phun si lo cu. Nanmah lakah sualnak ka tuah bal lo timi nih chep u ti. A kun ṭhan ca ṭial ṭhan. Sualnak an tuah dih caah khan pakhat hnu pakhat nih zu an tla an um an dih ti. A lu van tun ṭhan tikah minu sualnak sual an phawtu hna kai an um ti. An zate an kal dih cang ti. Cu hmanh ah cun tlangbawi upa hna an kal hmasat ti. Jesuh nih timi cu kei zong nih sual kan phaw ve lo. A sual bel va sual ti hlah ti. Sualnak a tuah kho lengmang mi ve, ve mi na si caah mu a tuah bal ve mi zong na si caah mai le na tuah sual ti lai caah Mi kha kei cu palnak ka nei bal lo a timi lawng nih hin mi sual na phawt khawh ding si mu. Palnak a nei lama mi nih mi sual na phawt khawh si lo cu. Khi khin pem ve law thluachuah na co tuk lai cu mu. Cu ruangah cun mi tampi hi Pathian biak ning kan thiam lo caah thluachuah kan sungmi tam tuk. Khua pakhat ka kalnak ah pakhat hna chung cu ti fa panga nei i an nu kha rawl ul tuk i a fale an piangthar dih. Asinain a pa tuahmi ṭhat lo tuk tikah a fale pawl kha an nupi nih an phawhpian takmi zong um ve. An pa nih khan an nupa fur a mak hna cu mu. A mak hna tikah an pa kha Kawlram a um ko i tangka zong an kua bal lo, a huat in an huat. Kei nih khan ka van cawnpiak hna tikah an fanu cu rawl ul tukmi si pemh ve rih lomi si caah khan ṭuang ah hin a bok i ngamter khawh si lo. Bawipa na salpa ngun chum hmang in na ka pemhter mu. Ka pa a kong theih ka duh lomi le tangka nga mu man kuat ka duh lomi kha thaizing thawk ka pa ka chawnh cang lai. Tangka ka kuat cang lai. Ka kal hnu tiang hin motor chung hin na kong an chim zong a ṭap peng an ti cu. Zangun chum nih a kan cawnpiakmi cu kei ka cah cun sui bantuk ngun bantuk nak ah man fak deuh ti. Laitlang ah Sazalian Orsang nupi nih timi cu Laitlang evangelist vialte hi ngun chum nih zarhkhat cio in cawnpiak hna an i thleng dih lai kan ram dam ko lai ti ve mu. Laitlang ah sa hodah cu ho hmung dah thla hmung ni thum rawl ka ul ti le a dih in Bawipa nih a ka chawnh ti a van ka chawnh ve. Laitlang ah hin ngun chum i cah ṭhan lengmang u. Zeiruang ah ti an cawnpiakmi hna hi minung lawng nih nan herh lo ti. Laitlang ah dinnak um lo ti. Ngaihthiam um lo ti. Bukhat le bukhat ral nan tho. An cawnpiakmi hna hi thlitu thingkung saram tiang nan herhmi cawnpiaknak a si tiah a ti le a van ka chawnh ve mu kha phalawtnak ca ka chimmi si lo mu. Kha ca khan Bawipa nih kan zaangfah si law nannih Khrihfabu cu piangthar tiang lawng si loin piangthar ngaihthiam nun nei mu minung pazat ah ngaihthiam khawh na na ready ve la mu a rat tikah a har deuh Bawipa nih an hmuh dih ko hna na ngaihthiam ding lo khawh lo ding pi a ra lai lo na ngaihthiam ko ding ka theih ko la hi ka ai cheu dih zong ngaithiam hna ka a har tuk ko lai let hna la ka kha tette khan ding a tam tuk kan khak cawk lai lo cu ruangah Paul nih timi cu cuti ka ngaihthiam cu Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh ca si zeicahtiah Satan thil ti cu fiang tein ka hngalh ko ti cu ruangah mi vialte ka ngaihthiam dih hna ti kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.